Ignite your body. Soifua manuia i lo outou paia Samoa a o tatou feagai ai foi i le tauamataina o galuega tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia ma lo outou mamalu. E le manatu ua ae malo foi faiva o lenei aso, aemaise o lenei atunuu o Amerika i le feagai ai ma le aso malolo o le Memorial Day. O le aso e le gata ina mafaufau atili ai lenei atunuu i ana tama fanau na ofoina atu le soifua e ala i ana vaegaʻau e puipuia ai le saogalemu o lenei atunuu ua maliliu ma fano lo latou soifua i taua e tele sa tau ai lenei atunuu, amata mai lava i le uluai taua o le lalolagi po o le taua foi lea e taua o le World War I, ia, ma le World War II, ia faatasi ai ma nisi lava o galuega puipui a lenei atunuu i Malo ua sauaina e o latou taitai. E le gata foi la i lea, ia a ua avea foi ma aso e faamanatuina ai e pele ma mamae i finagalo o tagata taitoatasi i o latou aiga ua fai i lagi la latou folauga. O lenei la aso faapitoa, ia ua i ai le faatofalaiga foi a taitai o lenei atunuu mai lava i le amataina o lona faigamalo e avea ma aso e malolo ai galuega i lalo o le vaaiga a le faigamalo a Amerika. E mafaufau atili ai pea ia manawa faapitoa foi sauniga eseese i fanua maliu eseese o fitafita o le taua a lenei atunuu sa faailogaina ai le aso. O vaega taua o lo o i ai ia mea faapitoa a lenei atunuu aua lava le faamanatuina ma le mafaufau atili pea i ona tagatanuu, i ona fitafita totoa na ofoina atu ma maumau lo latou soifua i le puipuiina o le saogalemu o lenei atunuu. Lea la e mafua ai le aso malolo o le aso. Ia, toatele i tagata malolo mai feau ma galuega e pei ona masani ai. Ia, e tainane foi o lo tatou atunuu i le feagai ai ia ma nisi foi o galuega e pei ona masani ai, totonu o aiga ma afioaga taitasi. E le gata i lea, o lana faigamalo e pei ona i ai le Fonousu i lenei aso, lea e pei e foliga mai na vave manava ia ona o tapenaga o le sauniuni atu ia i le aso tele o lo tatou atunuu ma lana faigamalo na tutoatasi mai ai ia ma pulea e ona lava tagata ia lana faigamalo mai pulega faakolone sa pulea ai atunuu malolosi i na ona pou. Ia, o lenei la ua amataina foi le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia mo nisi lava foi o mataupu ae tainane foi o nisi o vaega e fia fofogaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, lea la ua tatou mafuta ai i lenei aso. Fai se tatou lotu, ia ona o tatou agai loa foi lea polokalame masani ia a lenei auaunaga. Se viiga o le Atua tatou te tapuai ai i lenei aso. Lord. tatou ifo ma tatalo i le Atua. Maua lava lo matou mafanafana le Atua e, aua e manino ia i matou, o lau afio lava e te pule ia i matou uma lava. Le itiiti ai la le loto faafetai i lau afio le Atua, aua o lenei aso sa e taitaiina i matou i lou aao. E te le i tuulafoai mai ma e taumamao mai matou i mea uma lava sa o matou fai i lenei aso. Faafetai. Matou lagona pea lo matou faatauvaa le Alii e i le silafaga mamana a lau afio. Aua o i matou lava o se fanau faalogagata ma le amio masese i luma o le silafaga mamana a lau afio. Ae matou te lagona le loto faafetai aua e te faapalepaleina o matou leaga ma o matou aleu ia te oe. Nei la aso ma lo matou taumafai mai na seia o matou aoga pea, o le malosi o matou tino, o a ni vaega o suesuega o matou mafaufau e matou te faasoa ai mo ou tagata i lenei aso. Ia matou te faafetaia ai mea uma lava ua e tapena ma saunia mo i matou. A le augani le Tama e ina ia e mafutaina pea i matou i lenei auaunaga. Ou tagata foi ua matou mafuta ai i lenei aso. Vāvāmamao o matou nofoaga. So o se vaega o le lalolagi nei o lo o matou nonofo ai. Ia tapena ia e lau afio o matou loto i lenei aso, ina ia o matou tutumau i lau afio ma lou alofa. E ui lava ina o matou femoumouai ia te oe, ma o matou faia mea e sese ai, ia e le mavae lava lou alofa faatamā. Tuuina atu la i lau afio o matou loto, ina ia pulea pea e lau afio ma ia e foai mai lou filemu e toamalie ai o matou lagona. Aemaise ina ia e mafutaina i matou ma ia e fesoasoani mai mo foai mai au mea faigaluega e mauauupega ai i matou e tapena ai so matou manatu, aua au tagata o faafogafoga ma maimoa mai. Tumau mai oe ia i matou, seia o matou tau i le iuga o lenei aso, ae matou te viia ai pea lau afio ma lou suafa paia. Ia ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo, ma ia viia ai oe le Tama e nei e oo i le faavavau. Amene. So. Ia, o lea ua maea la tatou faigalotu puupuu, amataina ai la tatou feiloaiga ma le tatou mafutaga, ia a o tautua lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo o sa ma faigata o le atunuu. Ia, o sa lava e le avea ma ou paia e le tau paopaoina faatupu o mumuli i se tala ma se faa ma sa matou upu. Auā o le atunuu ua faalagiina o le vao filifili o sa ma faigata ua faalagiina ma faatusaina o le fue lavelave o le i'a e iviivia, tulaga mamalu ma le maualuga o paia ma faigata o lo tatou atunuu. I le o le manatu, ia, le tafatolu o paia o lo tatou atunuu e tatiu ai, ma e le toe tau faamatieina pe faamaupuepueina i se faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou. Ae o le ituvai lava ia o le talalelei, auauna totofi a le Atua, o le aufaigaluega paia i faifeau, i so o se ituaiga tapuaiga ma fatafaitaulaga eseese, matou te faafeiloai ma faatalofa atu ai e amata atu ai se faafeiloai a le siufofoga o le taeao fou i lo outou sa faigata e ana taualo e sa matou faamatalaga. Faafeiloai ma faatalofa atu ai ia te outou Tama Faasau o le Lagi. O lo o outou tataloina ni manu o le atunuu, ia, o lo outou fatuaiga tausi lea. Matou te faafeiloai foi i sa ma faigata o lo tatou atunuu. Ae o le fatuaiga tausi lea a Tumua ma Pule, o le latou matafaioi lea e li'oli'o ma tausi i sa ma faigata ia. Nuunuu atu, paia faale-Malo, ia, matou te faafeiloai ma faatalofa atu i lo outou paia. Malo le folau, lo le pale i tiute foi, ia, o lenei vaiaso, ae tainane foi o le vaiaso ua mavae ma lenei vaiaso o le a amatalia. Ia, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, le gata o Sasae, a o Sisifo foi i faigamalo na lua a lo tatou atunuu. Faatalofa atu ai le siufofoga o le taeao fou, talofa, talofa, talofa lava. O lea ua tatou i ai i le amataga o tiute ma feau o lenei vaiaso. Ia le manatu ua uma ona taosoina, ia ma manu faatiti i le feau folafola a le aufaigaluega a le Atua i le Aso Sa ua mavae. Tapasaina ai ma ta'i le ala aua le folauga i tiute fai o lenei vaiaso. Manatu ua lava taoso lea, ia aua lava foi ou faiva alofi aao, ia ma so o se tiute o le a feagai ai le tagata lava ia ma lana e atiae i lenei vaitau o savaliga e le gata o le faaiuiuga o lenei masina, ia a o le tatou tuvae atu i le masina fou o lo o olioli mai, le masina lona ono o folauga o le tatou faasavalia nei i lenei tausaga. Faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou paia. Ua mamae ma paaga a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, ia, e faafeiloai ma faatalofa atu i lo outou mafuta mai ma lo outou faatasi mai, ia, i le tautua masani a le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia. Talofa, talofa, talofa lava. O le agaga faafetai ona o a outou saunoaga e faafeiloai mai, loto tele ai foi ia ia outou auauna o lo o feagai ma le tapenaga o polokalame mo lenei 4 itula o le a tatou mafuta ai. Ia, o a outou auauna masani, le toe tau faailoaina, ia, ae ao lava ona pai ai se matou faamatalaga o le soifuaina lenei, ia, ma Tuilaepa le susuga i le Aoao le Faatonu o lenei auaunaga, ia, o lo o faafoeina mai e tatou masini matai le soa i lenei afiafi. Ia, ma te faafeiloai ma faatalofa atu, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu. E o lo o maimoa ma lafo mai le faatalofa, malo le soifua manuia. I latou foi o lo o na o le maimoa ma faafogafoga mai, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Facebook ma le YouTube, ia alo maia. 4 itula o le a tatou mafuta ai, ia, ae o le pese o le a taina atu, faalautele ai se ma faafeiloai ma le Afioga i le Faatonu i lenei afiafi mo outou Samoa. Faafofoga Samoa, o au nei o Imoa, o le toa ua leva, e ua oti ai se ma, o si au mea ula, a'u faamoʻimoʻi, e tofa atu i togi, e ʻole a ou oti. Oe tofa, oe la ia, o le a mavae le taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e tauagafau. A o le a seu lou vaaeaga i le au. E aiga i le tai, ma le ulu moega, e maligi loi mata, e tagi o lou agaga i le itumalo. Ave i le palapala, faamagalo ita, o se tagata e leaga. Oe tofa, oe la utia, o le a mavae le taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e tauagafau. A o le a seu lou vaaeaga i le au. Sa tu'u lou loto lau filifiliga, o le a ave ai taua pe o se aiga. A o lenei ua esi sole nai au faiga. Le finagalo o le Atua e le o oe o se tofiga. Se mea lava a faigata o le faiava. E moe le pologa o le loto ala i le tiga. I o i le vave a pulou le sua mai fai so'u faiva ae a leai e ua laula o le mativa. Ou te manatua i nā aso faatoa nonofo. Na ou alu ai e tausu'e o ni pa'i ma ni popo. E taumafai ai o se suavai. E talu ai o lo'u musu i lau tama. faigata o le faiava. E moe le pologa o le loto ala i le tiga. E oo i le vave a pulou le suavai fai soufaiva ae a leai e ua laulau le mativa. Ia, o lea ua tulai mai le taimi i lenei vaega o le tatou mafutaga i luga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ua 27 nei minute ua tea ai nei le itula e 7. O atonu ua maea ona maimoa ma faafogafoga lo tatou atunuu i taualumaga o le Fonousu o le Palemene o Samoa Tutoatasi i lenei aso. Aua e le o toe laitiiti, e le o toe, le uiga o le tala, o le a lava le mea e tupu i inei, e iloa mai e Samoa ma nisi itu o le lalolagi. O le a foi le mea o lo o fai i Samoa, e mafai lava ona o tatou fesootai i ai ma talanoa i ai i le taimi lava lenei. Ia, atonu e faigofie ai ona outou maua ia taualumaga o le fono e pei ona feagai ai ma le Palemene o Samoa i le taeao analeila. Ua vave ona tolopo taualumaga o le Palemene, ia ona o tapenaga foi o le faamanatuina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o lo tatou atunuu, ia, e amataina i le vaeluaga o le po ananei. Na ua uma ona tapena fuafuaga uma a le Komiti o lo o faafoeina ia taualumaga o le faamanatuina o le sisigafua a lo tatou atunuu. Ia, o taumafai la lou fale ualesi siufofoga o le taeao fou, se i molimoli atu i lo outou fita faafogafoga ma la outou maimoa mai nisi foi o vaega sa feiloai mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia i le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, ma momoli mai ai nisi foi o vaega o lo o saunoa ma ia aumaia ai ia lona finagalo i le tapuai mamao atu a Samoa i so o se itu o le lalolagi. Atonu ua maua foi e nisi fale ualesi i Ausetalia ma Niu Sila lea lava foi feau, e pei ona ua maea ona feiloai mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo tatou atunuu i le Susuga ia Tuilaepa o le Faatonu o lenei auaunaga, ia, ma ia meli maiina ai ia lana saunoaga lenei. Ia, ua i ai le manatu e ao ona tuuina atu mo lo outou fita faafogafoga, ia ae tainane foi o la outou faafofoga mai, ia, i le finagalo foi o le Tamaitai Palemia. Ia, o le a ou le toe laulauina, ia ae usi mai la outou faafofoga ma la outou maimoa ma le silasila saunoaga lenei a le tatou Tamaitai Palemia o le a tuuina atu aua la outou silafia ma la outou faafofoga mai. Usi mai le faafofoga. O lenei tautalaga Ua saunia e faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu i ona tulaga faalupe o lo o afifio ma papaaao ia, i tulumanu e fia o le kelope, ia, aemaise o faalapotopotoga ia, ma faiganuu ma faiga ekalesia, ia, aemaise o lautou sauniuni atu mo le faailogaina o le tatou 60 tausaga. O i matou nei i Samoa, ia, o lea ua matou sauni atu i le sauniga o le faailogaina o le tatou 60. E i ai le sauniga faale-Malo e faataunuu i Mulinuu i le taeao o le Aso Lulu, aso muamua o Iuni. A o le feau o lo o momoli i le atunuu, e faailoga lava e nuu ma afioaga ma faalapotopotoga ia le tatou aso lea. Atonu foi o lo o outou maua mai le faamoemoe o le tapenaga a le Malo e tauala atu i le Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi, o le faailogaina o le tatou 60 tausaga, e faailoga i le tausaga atoa. E amata atu i le aso muamua o Iuni i le tausaga nei, ae faaiu i le faaiuga o le masina o Me i le tausaga fou. Ou te fia faaaogaina lenei avanoa e le gata i le faatalofa ma faapai atu i le agaga faaaloalo i le atunuu i itu e fia o le kelope, ae maua foi le avanoa e momoli atu ai moomooga alofa. I lenei taimi ua tatou mafaufau faatasi uma ai i le tatou savaliga o le tatou Faigamalo Tutoatasi talu mai le 1962. Ia, atonu foi ua outou maua, sa fai se faatauvaga e maua ai ia se ata po o se logo, ia ma se manatu e autu i ai ia le faailogaina o lenei 60 tausaga. Ia, ma o le manatu autu po o le theme o le tatou 60, o le folau, folauga ma le faatuatua. Folau ma le faatuatua. E pei o lea, o lea faaupuga e pei e agai mo le lumanai, ae mafai foi ona tatou faapea, o le tatou faigamalaga lena i le tatou omai i lenei 60 tausaga. Sa faapena ona tatou tauaveina ia le agaga o le faatuatua, ia, e faavae i le Atua ma Lona alofa mo Samoa. Ou te iloa ua taulogologo mai foi e tauala mai i tatou ofisa i fafo, faamoemoega o le atunuu i lea vaega ma lea vaega, ia, ua i ai se manatu, ia, e momoli atu ai lenei feau, ia manuia ia tapenaga uma ma sauniga o le faailogaina o le tatou 60 tausaga. Ia alofa le Atua, ia tatou aulia ma le manuia lea aso, e soosoo faatasi ai o tatou manatunatuga ma tatou faailoga e tatou te toe manatu ai i le malaga sa tatou omai ai, o nai tuaa ma o tatou matua, o e na faavaeina ia le tatou faigamalo, ia, ma le tatou tatalo e faaauau pea, o le a taiala pea le Atua mo Samoa, ia ma tagata Samoa i so o se vaega o le kelope o lo o faapena ona outou afifio ma papaaao ai. Manuia le 60 tausaga, tatou feiloai pe a tatala o tatou tuaoi i le aso muamua o Aokuso. Soifua ma ia manuia. One. To be committed to this. See how he does. His big weapon, even though he throws it at the hook. Things got tight in there. Marquez would have something to say about natural right hand. Yeah. In on short notice after Gerson Guerrero. Nice lefty Richie Mafrana. Oh, a beautiful right hand by Dominguez. In moving to that to fight Marquez there. Ae ui ai ina tetele a pesega, ae matua lava i le o. Aisea? Leaga e ese ai lava lo tatou atunuu nai lo le tele o atunuu o le lalolagi. O le tafatolu lava o pulega o le Malo Tutoatasi o lo o li'oli'o ai le autu o ana galuega, o le faakerisiano, o le aganuu ma le Tulafono. E ui lava la ina louloua foi le folauga i le tauasaina mai o le faaiuga o lena paeaiga na se i mavae atu nei ma le amataina o le paeaiga ua folau nei i le sa folau o le tatou atunuu. Ae faafetai lava i le Atua, auā o lo o fisaga pea le agi a le malu o le savili i lo tatou atunuu i ona upufai. Ae le gata i lea, o le toamalie ma le filemu o le tapuaiga a tagata lautele. Ia, o le itu sili lena ona viia ai lo tatou Atua i lona alofa le mavae ia Samoa. Lea ua aulia mai i le filemu aso tuupoina mo le faamanatuina o lona sisigafua. Ia, ae le itiitia ai la le faamanatuina o le tutoatasi ma le sisigafua a lo tatou atunuu i lenei vaitau o le tausaga. Lea o le a alo atu la tatou faigamalo, Afioga i le Tamaitai Palemia, o le mamalu o le saofaiga a alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, e tainane foi o Minisita Lagolago, ia ma le maualuga o le Komiti Faafoe e tapena ma le agaga faagaeetia ma le agaga filemu le tutoatasi o lo tatou atunuu i lenei vaitau ma le aso a taeao. E faapea le polokalame, e faamanatuina i le tulua o po ma ao o le vaai atu i ai o le po a nanei i lenei atunuu o Amerika. E ui lava ina eseese faitauga o aso, ia ae se i tau faapaleni faalemafaufau ia tulaga faapena. O le aso 31 lo tatou atunuu i Samoa i lenei aso. O le vaeluaga la o le po a nanei, ta loa le 12, o lona uiga, ua aulia le aso muamua o Iuni i le faitauina o aso i Samoa. A o le aso muamua lea e faamanatuina ai le saolotoga o lo tatou atunuu e ala i lona Malo Tutoatasi. Ona i ai lea o le fuafuaga, o le a faailo le aulia ai le fiafia i le filemu mai le Atua o le 60 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou atunuu ma saoloto mai pulega Malo tetele sa pulea lo tatou atunuu i na vaitau. O le a faailo ai i Sailini ia le po a nanei pe a ta le 12. E le tofu Sailini uma ia afioaga o lo tatou atunuu i Upolu ma Savaii, Manono ma Apolima. Ia, a ua ave foi le faaoloolomaau a le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe o le Tapenaga o le Sisigafua, ia, i Ekalesia ma fai faafeagaiga o lo o galulue ai ina ia tatā logo e faailo ai ia le amataina o le momoliina o le agaga faafetai i le Atua ona o lona laveaiina o Samoa mai ia faigata e le gata ona po ua mavae, a o faigata foi o lo o feagai ai i lenei vaitau, lea ua oo ina aulia ma le filemu le tutoatasi o le atunuu e aunoa ma ni vesiga matuia e tatou te le fia vaai, tatou te le fia faalogo i ai. Tapenaga na. Ia pei la ona saunoa le Tamaitai Palemia i lana saunoaga na se i faaemo atu nei, ia, o le a i ai se tapenaga o se sauniga taua loa i le malae o le faautugatagi a le atunuu i Tiafau, ia, o se sauniga lotu puupuu. Ia e tainane foi o le sisiina ae o lana tagavai o le saolotoga, ia, i le aso a taeao. A o le faamoemoe la o le sisigafua, atonu e le o toe po se lilo, le o toe po malae, e le o toe faanenefu i lo outou silafia, ona ua loa ona faalauiloa mai fuafuaga ona o le faamoemoe, ia, ina ia e le gata ua amata ona talai, puipui ma tapu o le Koviti-19, ia a o lo o i ai pea lona faaeteetega. Ua manatu ai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Tapenaga o Tutoatasi, o le Afioga lava lea lava foi lea i le Tamaitai Palemia ma lana Komiti o lo o tapenaina le faamoemoe lenei, ina ia faamanatuina i le atunuu atoa. Lona uiga o le a le maua le tulaga foi lea o le tumutumu i le nofoaga e tasi e pei ona masani ai. O aso faailogaina o le fua o le saolotoga e tumutumu uma i le malae i Tiafau. O le a le faapenaina lenei faamoemoe, e ui ona o se aso taua, ia ae ona o le faaeteetega ma le puipuia lava ia i tulaga o tapu o le faamai. O lena la ua i ai le faamoemoe, ia, e lafo atu lava i le afioaga i le pule mamalu a alii ma faipule, ae tainane foi o le galulue faatasi ma Ekalesia, le gata o le tatao logo, ia, a ia usuai i le taeao segisegi, fai sauniga lotu, ia, e vivii ai i le Atua ona ua aulia ma le manuia le saolotoga, o le faamanatuina o le saolotoga ma le tutoatasi o tagata o Samoa e pulea lava i latou e i latou. Ia ona alo loa lea, ua tapena lava foi e afioaga ma le pule mamalu a alii ma faipule ma komiti o le tapenaga o le fua i lea nuu ma lea nuu, ia, o a latou faafiafiaga, o taaloga, ia e sami ai lea aso. Tulaga la na, ia e pei ona taoto mai ai fuafuaga o le faailogaina o le 60 tausaga talu ona saoloto mai ia lo tatou atunuu, ia mai le olaga faakolone sa i ai ona po mavae. Ia o tulaga la na, e le manatu, ia, o le a toe faafofoga le tatou mafutaga i lenei aso, paia o mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, i le saunoaga lea a le tatou Tamaitai Palemia, ia, i se taimi o muamua ae le i faaiuina ia le tautua i lenei aso. A o lea ua toe 14 minute ona ta lea o le itula e 8, faafeiloai ma faatalofa, toe faafeiloai pea i le paia o le atunuu, e le gata ia i latou na tauasa mai i le amataina o lenei tautua i lenei aso, ia e tainane foi le paia o le atunuu ua faatoa mafuta mai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Faafeiloai ma faatalofa atu. Ae usi mai le faafofoga, o le pese lenei o le a taina atu mo outou. Lau Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sami. A O lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, faafiafiaga au faipesu e fifiloi, faanofogofie i nai foi o outou finagalo ae tainane foi, ia, o le fesuiai ai o lagona sa mafatia ai feau ma galuega o lenei aso. Ia ae ia i matou lava ia i Amerika nei, ia ailoga o le a se mea sa faamamafa ai aua lona uiga, ia ai faatoa faamavae lava ma le aluga ma le palanikeke ina ua tea le 9. Aua o lena ua fuli lava le moe latou ia ma le malolo, ia ona o le feagai ai ma le aso malolo ia i tatou i inei i Amerika. Faatoa lagona lava ua tatau ona tuu i luga, ina ua faalogo atu, ia ua sau le asiasiga a le tama o Mole. Ioe. Ia ae mo nisi foi o itulagi o lo o afifio ma papaaao ai le tatou atunuu, ia e tainane foi o le tatou atunuu i Samoa ia i latou o lo o maua mai le tautua a le siufofoga o le taeao fou, feagai ai ma tiute e pei ona masani ai, e le gata o galuega, tautuaina o aiga ma afioaga, ia, ae o le feagai ai foi ma le tele o faalavelave. Ia, o le aoga lena o faafiafiaga ma pesepesega o lo o molimoli atu i lenei taimi, ia, aua le faanofogofieina o outou finagalo. Matagofie tapenaga a lo tatou aulakapi, ia, i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei seia aulia mai le aso ananafi. O le isi lava vaaiga e maofa ai foi le taumafai o le tatou au, aua e faatoa ofi lava le tatou au i le taamilosaga a le IRB i le taamilosaga na fai i Singapore. O lona uiga o Singapore, o Kanata, o Falani, Peretania, o le faatoa fa lea o malae iloga na feagai ai ma taamilosaga tetele ia a le IRB a le lalolagi. Ia, ma faatoa faaofi ai le tatou au i lenei taimi ina ua kilia mai uma i le amataga o le taamilosaga i lenei tausaga, e le i mafai ona auai le tatou au. Ia, i nisi foi o taamilosaga pe 3 ea foi pe 4, ona e amata ona tapenapena atu le tatou au e o i le amataga o le taamilosaga, ae maua i le latou apitaga po o le nofoaga sa camp ai i Dubai, ia ua i ai nai isi tama o le tatou au ua positive i le faamai. Ia pei lava la o i ina na amata ai ona le auai tatou i le amataga lava o le taamilosaga. Ae faatoa ofi lava ina ua oo le faagasologa o le taamilosaga i Singapore. A ua maeu lava le taumafai mai a nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, o le isi foi la mea e mitamita ai le agaga, ia ona o tama ia, e le i faapea na i ai lava ni taaloga faava o Malo muamua sa taaalo ai. O le tele lava o i latou, o le taimi muamua lea ua tutu ai ni malae tetele faapea. Ia, ma le tilotilo atu i le sa fafai mai e le aumaimoa, e leai se malae se itu o malae o malae uma nei e gaogao. Ia, ua tatou manatua uma lava ma mautinoa uiga o le tagata e fou lana tu i se mea. E i ai lava ona lagona lili'a, nervous gofie. Ae peitai e le i faapenaina o tatou tama. E ui lava ina e le o i ai lava ma se isi lava tama o lo o filo ai o they are all local players. Ia, ae e matuai matautia. Le sau lava lena mai Singapore seia faatoa maea le taamilosaga lea na uma atu nei ananafi i le i Peretania, o lea e tumau tatou sau lava mai lalo i le leai se tulaga i le faatulagana o au maualuluga a le lalolagi. Sau lava seei le tatou au i le rank 10. O lona uiga o la ua i luga o le top 10 le tatou au. Ae na o le 4 taamilosaga ia na taamilo ai. Lea la toe 2 taamilosaga faamaea le taamilosaga a le IRB Sevens i lenei tausaga. Ia toe o le malae i Carson i LA nei ia Aukuso, 27 ma le 28 o Aukuso. Ia, ona malolo loa lea, ae tapena au uma lava a atunuu o le lalolagi o lo o auai i le sailia o le ipu o le lalolagi i le taaloga lenei o le taitoafitu, lakapi taitoafitu. E faia lea i South Africa ia Setema. Manatua foi o le ipu lea sa pei lava e masani i Hong Kong, a lea la ua suia i le tausaga lenei, ua le o Hong Kong la, ia lea la ua sifi agai i Afelika i Saute, ia le sailia o le ipu autu lea. Ia o tulaga na e faagaeetia ai foi le agaga i le taumafai a alo ma fanau o le tatou atunuu. E tupulaga lava nei o lo o tauavea le igoa o le tatou atunuu ia i taamilosaga taaloga a le lalolagi. Ia ma le tulaga lena e pei e maofa ai foi le faitau atu i ai faale-mafaufau, ona e na o le 4 ia taamilosaga na auai le tatou au. Ia ua ave lava e nai tama ia, o nai tama mai Aleipata, o Savaii, ia ma au eseese o le tatou atunuu, lea i totonu o le au lea a le tatou taitoafitu i le taimi lenei, o i latou na o lo o tauina le taua aua se ai ma le tauleleia ai o le tatou atunuu. Sau ai le leai se tulaga i le faatulagana o au maualuluga a le lalolagi na i ai, lea ua uma ia, ae ua 3 nei ia taamilosaga e faiaina ma pau mai le aualii i le semi final. O se tulaga maoae lena. Faatasi ai la ma le isi tala fiafia lea ua i ai. E manatu ai ua i ai foi le suiga o taualumaga o le taaloga lakapi i lenei vaitau. E le i tupu muamua se mea faapea. O le faatulaga mai o tama taaalo sili na lelei, lea la e gata i le 5. O le top 5 la lena, e numera 1 ai le isi tama o le tatou au, ae numera 3 le isi tama o le tatou au. E le o manino mai po o le a le se igoa o faaigoa ai. Ae pei e foliga mai o le tuufaatasiga o points a tama ua ausia points maualuluga i categories e 4 o le tuufaatasiga o mea na. E le iloa se tagata taalo lelei ma se tagata maoae le taumafai o lana taalo i luga o le malae i le tele o ni ana drives po o ni ana score. Ae 4 la ia mea na, o le tagata e lelei lana pue, e lelei foi lea e le se pue leaga, ae fea lelei le tackle, ia, ma e mafai ai ona taofi le polo i ina e le mafai ona release ina e le receiver. O le tagata e mafai ona ia e lelei lana faaaogaina o lona mafaufau ma lona taofiina o le polo pe a tamoe e alu se osofaiga a lana au. Maua i ina ia isi points. O le tagata e mafai ona ia offline ina ia le laina a le isi au. O le manaia ia o tulaga na. Ma e i ai la le manatu, ua amata foi ona tapena mea faapea e le lakapi lea faa-Peretania, auā o au taaalo lava ia ma taaloga a lenei atunuu, e pei o i ina e maua ai tulaga ia. Mataunia foi ma tomanatu mai lo tatou atunuu. O aso ua mavae i le taaloga lea o le lakapi faa-Peretania, e tasi lava le coach. E le i ai ni fomai. E tasi lava le tagata, a o lea la ua i ai i le taimi lenei, ia, ua ese le coach o le forwards, ese le coach o le backline. Ese le tagata na te training le au. O aga na au taaalo a le atunuu lenei. E i ai la le manatu, Ia ona o i nei lava i lenei atunuu e pei e maka ma vaai mai uma i ai mea a le lalolagi. Pau la le mea e i ai le manatu mafaufau ma le vaai mamao i ai, e alu alu foi i nisi vaitau o le soifuaga, e iu ina te i lava ua tofu le tama taalo ma lana coach, tai pei ona fai e au taaalo a lenei atunuu i le taamilosaga o le NFL. E tofu lava le tama taalo ia ma lana coach ma lana fomai. Ia ona e mafai ona faatino ia mea i le tele o le tupe. Ma o le tulaga foi la lena e le mafai ai ona a lavea mai se tama taalo, e le mafai ona tuuaunoaina e se au e alu lava le tama ia e ave ia e loga manua i le falemai. E leai. O le mea pito i sili lena ona maualuga i mafaufauga o le management a le au a le NFL i lenei atunuu. E faapena foi i au taalo o basketball, o le baseball, ma tulaga faapena. Ioe. Ia, ae o le vaai atu la i le taaloga lea lakapi faa-Peretania, e pei o lea ua amata ona agaigai i ai. Ua faitauina lava mea uma o le taaloga. Vaai foi la i le tulaga lea o le top 5 o le... Aua ua ou fiu e tau suesue po o le a se igoa ua faaigoa ai e lau vaega. E leai, ia, masalo ona o news ia na ou faitau ai ma ou maua mai, ia o news mai lo tatou atunuu. Ia ae fia maua lava se tala sao lava ia mai totonu o i latou o lo o pulea le taaloga lea o le taitoafitu o le IRB a le lalolagi e pei ona faagasolo nei. Ia, lea la ua fai nei se malologa au, ia ona tapena mai loa lea ia Aukuso i lona faaiuga, 27 ma le 28. Ia o lo o tapena foi la i ai a i matou i le faataliina o lea faamoemoe o le tatou au lakapi. O le a i se taimi e ui lava ina e pei e foliga mai e tau matafelefele le tapenaga ma le faataliina o le au, ia, ae o mea e faapena, e tutupu lava, e ui ina lagona i ai le faanoanoa, e le mafai lava ona alo mai ai, leaga e mafai ona o tatou faapea ane, ia, e uma foi lava lenei augatupulaga, fotuai mai nisi tupulaga e tauaveave pea le lanu faaletagata lea. Ia, ae matou te mafanafana lava matou, e ui ina lagona le faanoanoa, sa'i foi i nisi taimi, ia ae na o lagona lava o le tagata. Aua e pei a masua atu uma i fafo, ia ua uma foi. Ia ona toe tapenapena malie foi lea. Matou te mafanafana lava la, leaga ua uma ona fai la matou feagaiga ma le Iuni Lakapi i le tausaga i lena. Ia matou te faamoemoe lava la i ai. E ui lava la i nisi taumafaiga foi a nisi faalapotopotoga o le atunuu o lo o taumafai e kolosi ma faasalavei mai i si a matou taumafai, sa matou mafanafana lava. E i ai le taimi e manino ai le mata o le vai. Ia o le a i se taimi la, ia ona outou faafofoga ai lea, ia i nisi foi o faalauiloa mai ia i latou o lo o taitaiina le tatou Iuni Lakapi i Samoa, ia o lo o aumai ai se feau mo i matou nei, ia, aua le tapenapenaga o le faataliga o le toe taliu mai o le taamilosaga a le taitoafitu o le IRB a le lalolagi ia Aukuso, ia ma le toe malaga mai o le tatou au taaalo, ia e faatino le faamoemoe lea. E pei ona ou fai atu, tasi le taimi na oo ai le tatou au i le quarter final o le latou taamilosaga muamua lava lena i Singapore. Ia o mai i luga i Falani, i Kanata, oo le taamilosaga le taumafaiga a nai alii i le semi final. O i Falani, pau mai foi i le semi final. Ia faapena foi la le taamilosaga lea faatoa uma atu nei i Peretania, ia o le semi final foi na gata mai ai le taumafai a si a tatou au. E ui lava la ina le tau lau o le faamoemoe agai i le siamupini ma le auga o le taaloga, ia a o le mea sili ona taua, sau lava i le leai o se tulaga, ia tietie lelei le taputena o au maualuluga o le taamilosaga a le IRB i lenei tausaga 2022, 21 i le 2022. Ia, o sina otootoga lena o tulaga foi na i ai lena vaiaso ua mavae atu, ia ma tapenaga foi o lo o tapenapena i ai le siufofoga o le taeao fou, aua taligamalo, ia ma nisi foi o tamalii o le atunuu o lo o matou galulue faatasi, ia i lalo o le faalapotopotoga lena o le Samoa ua tasi. Ia, a i se taimi ona taunuu mai lea, ia o le tusi mai le CEO o lo tatou Iuni Lakapi i Samoa, ia ona tuuina atu foi lea aua lo outou silasila mai i ai Samoa ma outou faafofoga mai ai. Ia, ta atu foi se isi a tatou pese, ia aua lenei taimi i le tatou mafutaga. Usi mai le faafofoga. Auaki mai le saumalu A o le la ua goto atu E tasi lava lou faamoemoe O oe Le lalolagi o moomooga E ua na o oe i ou mafaufauga Pau lava lou faamoemoe O oe E moomia oe O lou taeao manino E moomia oe Pe a vaivai lou tino O oe o lou malosiaga A oo mai o aso leaga Pau lava lou faamoemoe. Ia, o lea ua 14 minute e tea ai nei le itula e 8. Siufofoga matagofie o le fetalaiga ia Lesa i Lalio Tuanai, e pei ona outou faafofoga mai ai ia i se tasi foi o ana faatuga fou, ia ua i luga nei o le maketi ia ma tulaga o faafiafiaga auala foi le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa e ala i pesega. E toe faapai atu i le agaga faaaloalo e faafeiloai ai le paia o lo tatou atunuu maimoaina le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso Gafua, aso 30 o le masina o Me i lenei tausaga 2022. I latou o lo o mafuta mai i lo tatou atunuu i Samoa, o Amerika Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, nisi o vaega o le atu Asia ma Europa, o lo o faatasi mai ai foi nisi o uso, ia, o tuafafine, le gata i lea o tamalii foi o le tatou atunuu, le aufaigaluega a le Atua, ia, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Faafetai tele foi i a outou saunoaga faafeiloai mai, ia, aemaise o le matauina foi o nisi o finagalo e pei ona faaali mai, ia atonu o tatou uma lava foi na, o tatou tino o lo o i inei i le mea o lo o tatou nonofo ai, ia a o le fatu ma le agaga, ia o la e taamilomilo ane i Samoa, ia i le fia auai i le faamanatuina o polokalame o le tutoatasi o lo tatou atunuu. Ae aua le popole, ioe, aua le popole. O lea ua amata e pei lava o Aukuso, le masina lena ua faatulagaina i le fuafuaga a lo tatou Malo, aemaise foi i latou o lo o tapenaina le malupuipuia o lo tatou atunuu i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faatasi ai ma le Matagaluega a le NEOC. Ia, e pei o lena ua taoto la latou fuafuaga o le a toe talai borders o le tatou atunuu i se vaitau o Aukuso. O lona uiga, ia, ua talai faasoloatoa. O lea foi la ua amata ona maua atu, ia ua toe tau faamaopoopo mai le sosaiete a faletalimalo o lo tatou atunuu. A ua ta loa latou fono, ia tapenapena ai mo le taimi lea. Leva ona feagai nisi foi o ia pisinisi i e o le a ia i latou o lo o faia faletalimalo, o beach fales, ia ma le lockdown, ia ua tali atoa nei le 3 tausaga. E pei a vaai atu faale-mafaufau o nisi foi sa tele i galuega lea ua tapunipuni, ia ua tele ina alu le vaea o i latou sa galulue i faletalimalo. Ia atonu o le isi toatele ma le isi anoanoai lena, o le i Ausetalia ma Niu Sila i galuega faavaitaimi foi. Ia atonu la ua maua ai foi la ni avanoa faigaluega o nisi e le o faigaluega i lenei vaitau i lo tatou atunuu, ia ona o lea o le a toe foi lo tatou atunuu i ona tulaga e masani ai. Tai pei foi o lenei atunuu, ia ma le lautelega o atunuu o le lalolagi, ia ua le o toe i ai lava ni tulaga saisaitia. Ae le faapea o le a misi ai la le vaai ma le puipuia pea, ia mai le vevesi ai i le faamai. Ona e le o mailoa foi po o le a se isi taimi e toe mapuna mai ai se isi variant o lo o tau foufou mai. Ae o tulaga la faapena e pei ua oo le talanoa i le tulaga lea, ia ona o le manatu foi lea o nisi, fia oo oe i Samoa i le tutoatasi la le faamanatu. Aua le popole. O le feagai ai o le tatou atunuu ma le celebrate ina o le 60 tausaga o lona tutoatasi, e atoa lelei le tausaga. O le 12 i le vaveao a nanei e amata ai ona faailo le faamanatuina o le 60 tausaga. faatoa toe tapunia ia i le aso 31 o Me i le tausaga lea i le 12 foi. Atoa lelei i ai le tausaga. O le isi vaitau o lo o mamafa i ai tapenaga o le faamanatuina o le Sisigafua, atonu o nisi lena taimi o le a tele ai la ni vaega o faafiafiaga o le faamanatuina o le fua i lenei tausaga i lona laumua ma le taulaga i Apia, ona o lena o le a tapena faatasi ai ma le teuila ia Setema. Ioe, o isi la na vaega e aua ai le popole. A ua misi le amataga o le Sisigafua, ia o le taimi la lenei ua tatau ona mafaufau, ia, Iuni, Iulai, Aokuso, 3 lelei lava masina lea o le a tapena ai le lou fia alu la lena e te fia alu ai i Samoa. Ia pe afai e moni le tulaga o lo o i ai le nanau o le loto, ia, ma le tago atu, ia ua ou manatua ai le tala a se isi foi o toeaiina o lo matou nuu. Nei, ou te le taua lava se isi nuu, pe ou te alo i le tulaga lea. Tala la le toeaina o le matou nuu na mafua ona fai, ona o saogamea foi a le Ekalesia. Ia faatoa uma atu foi isi saofaga, ia ae toe tu ae foi le komiti, ia toe lau mai foi ia nisi foi saofaga, ia ma nisi mea e tapena. Ia tu atu loa le toeaina, fai atu lana faamatalaga. Ia lelei, faafetai i lo outou komiti, ia lea foi ua toe saunoa ma lalafo mai nisi foi o tusaga ma tapenaga aua foi o le faamoemoe o lo o ia, ae malilie, e le faapea e alo ai i mea e fai, a o tatou e fua i le lomilomi, ioe. A lomi atu lava le taga o la e peki le tupe o lo o i ai, ia ua avatu. Ae a lomi atu le taga e na o le taga lava la e i ai, ia malilie, ia o tatou e fua i le lomilomi, ioe. Na la, atonu lava la e tutusa le feagai o le fia alu o le loto ia ma le lomilomi atu o le mea la i le bank, e fai si peki. Ia o le a le mea o le a tuu ai loa o le a le alu ia Setema, ua e pigi faatasi lava la i ina isi faafiafiaga o le fua ia ma le teuila a tatou. Ia, tele aso, tausaga atoa o fai le faamanatuina o le fua lea. Se ua tatou tofo foi i le suiga fou lea. Ioe, aua o le tele lava o tausaga talu ona tutoatasi mai lo tatou atunuu, lea ua mavae atu ia tutoatasi e 59, e na o le 3 aso. O nisi tausaga e taitasi aso. Ioe. Ia ae a tele lava aso o le faamanatuina o le tutoatasi o le tatou atunuu, na o le aso muamua, aso lua, aso tolu, uma. A o lenei la tausaga, ina ua tulai mai le faigamalo na filifiliina e le Atua e taitaia lana faigamalo i lenei vaitau, o lea ua tasi le tausaga atoa. Ia, si o tatou matamata atu i ai, ia, ma tatou taufai tatalo ma taputapuai pea faiva o le Komiti o le Tapenaga o le Sisigafua, ia, i la latou polokalame lea. Ioe, matagofie, tatou faataitai i suiga fou. E le faapea o le a tamau ai lava ni polokalame i mea na amata ai. E leai, afai lava ua laulauvivilu ia lea tupulaga ma lea tupulaga e faapea e Samoa vaelaalaa, ia, aua la le Samoa vaelaalaa i le tautala, ae faatino mai la i le talia e le loto, ia ma le faatinoina e tu ma aga, mulimulitai i le, ioe, ia e i ai le upu foi lea a le palagi, ia, you have to walk the talk. E tatau ona e savali i lau i le mea na e tautala ai. O lena. Ia, si mai le faafofoga, ka atu foi se isi a tatou pese, ia, e faafeiloai ai i le faatasi mai o le fetalaiga ia Taulapapa Afutiti Masina, ia ma le tamaitai ia Maina Faiai, ma le lautelega foi o le tatou aiga ua potopoto mai i lenei afiafi. Say goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Yvonne, sweet, oh, me, oh, my, oh. Son of a gun, we'll have big fun to buy, oh. Oh, jambalaya, folks, I feel they come, oh. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle me, oh. Big, big toe, built for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun to buy, oh. So, so we are, fia fia le ne te mi manaya. E whaangalo mau whaala vera ve ai pese pese maia. O matata ta pe vai la ala a miliona ua lava. Kuna sau ia ta whaato wha ua lava lea. E fia fia tele se whātau o loa e matata ata. E tau si pele le leo lona vā i whafo matangata. Fili sa o loa pe ia o se mea o te whaia mo oe. E telefisi mafauna patapai a telefo i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, I feel it combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle me, oh. Oh, big guitar built for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Sau sau ia, ta fia fia le ne te mi manaia. E whaangalo umau, whaalavelave e pese pese maia. E matatata pe mai la ala a miliona ua lava. E puna sau ia ta whato wha ua lava lea. E fia fia tele se whatau o loa e matatata. E tau sisi pele le o lona vā i whafo matangata. E sili sa o loa pe ia o se mea o te whaia mo oe. Wa televisu papauna patapai a telefo i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, I feel it combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar built for John Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, pork fish pie, I feel it combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar built for John Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Talofa o le siufogo o le taeao fou mai Apia ma Ana i lenei foi afiafi. I Tala Faasolopito o le Malo Tutoatasi o Samoa, lea e faamanatuina ai le Aso Lulu o le vaiaso nei le atoaga o lona 60 tausaga talu ona sisi lana fua o lona saolotoga, ma faamauina ai o le Palemia muamua o Samoa i le 60 tausaga talu ai, o le tuaa o le Tamaitai Palemia ua i ai nei, ma tu mai le taitaiga o le Malo, o le Afioga i le Palemia Tamaitai muamua foi. Ua tele matatia e faatuina e le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. Lea foi ua faaopoopo atu i ai ma le ave i ai o le faaaloalo a le Malo e na te sisiina aʻe le tagavai o le saolotoga a Samoa i le Aso Lulu, aso muamua o Iuni 2022. Ma tatou fesiligia ai i sona finagalo faaalia i taunuuga o lona soifuaga galue pei ona taua i luga. Ia, o se, o se avanoa e, e, e le maua soo pe maua e tagata uma. A faasolo mai talu ona tatou tutoatasi e pe a vagana ai ia taimi muamua foi lea o, o Palemia ma, ma Ao o le Malo. Ia pe o taimi lata mai o sa taatia atu lava i le Fono o Sui Tofia latou te faatinoina le galuega lea. Ae pe manatua le 50 tausaga na sisi ai le fua e aeau taupoo ona o le amanaia o ia le tagata lea e totoe mai i le fono faavae. Na na sisi ai e si toeaina o aeau na le fua. Ia, o lea foi la ua oo i lenei tausaga, tulaga ese foi faailogaina o lea ua tatou 60. Ia, ma atonu ua amanaia foi i le Kapeneta ia ia lona tulaga foi lea tamaitai. ia, ma le pale mai foi o le faigamalo. Ia, ua i ai se finagalo o le Kapeneta e aumai lena faaaloalo, ia, ma ua ou talia ma le faafetai. O le Afioga a Fiame lona fitu i ai Palemia o Samoa. O lona tuaa, le Afioga a Fiame Mataafa Mulinuu Lua, o le Palemia muamua lena o le tatou atunuu. Peitai, o le Afioga i le Sao Faapito, o le Sui Palemia tamaitai muamua foi, mai le 2006 i le 2011. Sa Minisita foi o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma Aga Fesootai i le 2011-2016. Sa avea foi ma Sui Taitai o le HRPP 2016 i le 2020, ma faamavae mai le Malo i lona teena lea o Pili o Fanua ma Suafa, ae tausaga mulimuli ane ai, avea o se sui faavae o le Vaega Faaupufai fou a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le FAS, ma tofia ia Mati o le 2021 e avea ma Taitai, ma faamaonia ai e le Faamasinoga le avea ai o le Afioga a Fiame ma Palemia o Samoa talu mai le aso 24 o Me 2021. I faamaumauga o tala faasolopito o le Afioga i le Palemia e tu toatasi ane Samoa mai ia Niu Sila i le 1962 ae faatoa 5 tausaga o le soifua o lona matua. E faamautu ai le faaauau o fesoasoani taua mo Samoa mai Saina e le maliega o le tamaoaiga ma le galulue faatasi faatekonolosi. I le maliega lea na saini i le va o le aumalaga mai Saina ma le Palemia o Samoa i le Aso Toonai talu ai, aso 28 o Me 2022. O Mr Wang Yi na fai ma sui o Saina i le maliega sainia mo poloketi o lo o agai mai. I pepa o faamatalaga o le feiloaiga lea na aofia ai ma le tuuina atu o le maea aloaia o le fale tele i Malifa le Art ma le Culture Centre faatasi ai ma le Samoa China Friendship Park lea o lo o i Apia. Ma le maliega e fau ma siitia ai le Matagaluega o Leoleo i sana lab e fai ai ana suesuega ma le fauga o le aoga faaleoleo. O nisi na vaega na aofia ai pei ona faamauina e le faamatalaga faalauaitele na tuuina mai i le uma ane o le sainigalima. O le aumalaga lea na afea ai foi isi motu o le Pasefika e pei o Kiripati ma le Atu Solomona. E aofia ai sui o le va i fafo a Saina, o le sui o le latou Matagaluega o Pisinisi ma le Galuega Atinae Faale-va-o-Malo a Saina, ma e sa oo atu foi taitai o le aumalaga e asia le Ao o le Malo, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, i lona maota i Vailele. Ae mulimuli ane ai feiloaiga ma le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa i le Maota Samoa o le Pulega o Turisi. Ae o le feiloaiga sa autu lava i le toe tapueina o le va nonofo ai o Samoa ma Saina lea ua atoa i ai le 47 o tausaga, ae o le faamanatuga o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. O isi vaega o le fono, o suiga o le tau, faamai pisi o le filemu ma le puipuiga. O Saina le paaga a Samoa i mea tau i atinae o le atunuu e pei ona faia galuega tetele ma atinae i le soifua maloloina, o aoga, vaega o pulega lautele, taaloga ma le lagolago i itu tau tekonolosi i faatoaga, le One China Principle. Ma o le a faaauau ai le galulue faatasi o Samoa ma tagata o le People's Republic of China i vaega e taua mo le atinaega o lo tatou atunuu. E 18 itumalo mai le 51 ua mautinoa le maua o latou tai $200,000 o le vaega muamua o le poloketi miliona tala i le tausaga a itumalo mo atinaega o ona tagatanuu. I le uma ane o le sainigalima i le Aso Faraile talu ai, na iloa ai o le tele o itumalo e le i faamautuina ane lava a latou tapenaga. Ma atagia mai ai o le 18 muamua lea ua agavaa i le 200,000, ua na o se vaega o le 31 o itumalo a faipule o le FAS, e ese mai le 19 o itumalo a le faipule o le e ese mai i itumalo a faipule HRPP. O vaega tupe muamua o le a tapena ai ofisa o totogi a tagata faigaluega, ae o le komiti o le poloketi. O le poloketi lea miliona tala o lo o i ai lava lona ia lava komiti faafoe. E le o feniniaia fua ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, vagana ai le Minisita o le Matagaluega, le Afioga ia Leota Laki Sio, o lo o avea ai ma Taitaifono i le poloketi. Ua amata ai le vaiaso lenei ona faagaoioi loa ofisa ma galuega a le 18 itumalo lea ua agavaa ma uma ona saini i ai le faaaogaina o le latou $200,000. Ua fetaitoina'i foi ma le taimi o le tasi le miliona muamua lea o le a aofia ai i totonu o le tupe faasoasoa o le tausaga faaletupe a le atunuu 2022/2023. I le mataupu lava lea o le Aso Toonai aso 28 o Me na molimauina ai, le feiloaiga a le afioaga o Tulaele i Faleata e faatalanoa lana komiti ma le agai i luma. O le komiti lea o lo o Taitaifono ai i le Afioga i le sui usufono o le itumalo o Leatinuu Wayne Sooialo ma galulue faatasi ai ma le Pulenuu ae o sui o le itumalo. O le itumalo lea o Faleata 2 o lo o muamua lava i tapenaga a itumalo i Upolu nei e aofia ai le $200,000 ma isi faamanuiaga. Molimauina mai le faanoanoa o se vaega o matua matutua o le pasese a le vaalele mai Niu Sila lea na taunuu mai i le aoauli o le Aso Sa 29 o Me i Faleolo. O le faanoanoaga o matua nei ona o amioga na faaali e se vaega o le aufaigaluega faavaitaimi na latou malaga faatasi mai le vaalele. Amata mai lava le amio lē ava ma le lē taupulea a tupulaga ia i le taimi na faatalia ai latou mo le o i totonu o le vaalele i Aukilani. Na lē mafai e tagata ofisa e siaki ma faasoloa le pasese i totonu ona faafilemu le pisapisao a le vaega o tupulaga a Samoa, le aufaigaluega faavaitaimi ua latou polokaina le laina faasolo. Ma iu ai lava ina ave i ai e tagata ofisa o le vaalele le faamuamua e board ai le aufaigaluega faavaitaimi lea talu le vaovaogata. Ae ua solomuli i tua matua matutua o le pasese e aofia ai ma pasese o le first class e mulimuli ona o i totonu o le vaa talu le pisa ma le faaali o amioga lē taupulea a le aufaigaluega. Ua leai se ava e pei ona molimauina mai e matua na malaga mai le vaalele. Peitai, sa faapea e gata ai i Aukilani, ae oo mai foi i Samoa o le faaletonu lava e tasi ina ua vaovaogata e nonofo i lalo talu e le i oo i le taimi e tu laueleele ai le vaalele pe taga ai ona tutū i luga. O saunoa le tasi o tamā matua na sau ai le vaalele lea e tatau i le Malo ona faia ni aoaoga o le amio o le aufaigaluega faavaitaimi, aemaise i nofoaga faitele, aua o le igoa o Samoa o lo o feoai ma latou. O le vaalele lea na taunuu mai i le Aso Sa, na malaga ese atu ai foi le isi vaega o tagata faigaluega faavaitaimi. Ua amatamea mai ai nei le afioaga o Faala Palauli ma le latou polokalame ae o tapenaga mo le faailogaina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. E amata mai lava i le 6 i le taeao o le Aso Lulu o le vaiaso nei, aso 1 o Iuni. Amata le solo faaaloalo, faletua ma tausi o saoao, o alii ma faipule o le nuu. Taunuu mai i le laoa o Lagaaia i Lagoleua, ma tutulai uma ai le nuu atoa i le sisiina o le tagavai o le Tutoatasi a Samoa. Ona faagasolo lea o tulaga o le polokalame o faafiafiaga a tamaitai ma le Komiti Aoao o le nuu, ae o siva faaleaganuu o aumaga ma matai o le afioaga o Faala Palauli. Sosoo atu ai ma taaloga o volipolo, kirikiti, netipolo, basketball ma lakapi. Ma faauma ai le faapotopotoa'i i le 5 i le afiafi mo le tuuina i lalo o le fua. Ae o polokalame faaopoopo e faaauau lava mo le vaiaso ma le tausaga atoa. Ua faaumauina foi le auai atu o le Afioga i le Faipule o le itumalo le Susuga Lagaaia Siaki i le sauniga, pei ona faamaonia mai e le Susuga Tapusoa Faafia ma le Susuga Lagaaia Taamu. Le siufogo o le taeao fou mai Apia ma lana tautua se faaopoopoga o Atamua i le aso a taeao. O lea ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 9. Siufoga matagofie o le sui o lenei auaunaga, Afioga ia Leilua Amesene Tanielu o lo o i Samoa. Ia, o ia lea o lo o feagai ma le aoaoina ma le tuufaatasia o tala mai lo tatou atunuu, ia, ma le fofogaina mai aua la outou fita faafogafoga. O se taimi foi la ona oo atu foi lea i ai o se talatalaga laitiiti e tusa ai o tulaga e pei ona maua atu i le taumafai mai ma le fitaituga o le Afioga ia Leilua i tala o lenei aso mai lo tatou atunuu. Ia, ta atu foi se tatou pese lea mo lenei taimi, ia, ona tatou agai atu ai foi lea i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Molimoli atu pea faafefeaga aufaipese filoi mo lo outou faafofoga mai Samoa i lenei vaega o le tatou mafutaga. Tatou alaala foi a o tautua le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Ae le i tuuina atu se folasaga foi e amata ai le tatou saafi a le faioa i lenei po. Ae matauina foi lava i lenei vaega o le tatou mafutaga ma finagalo foi o nisi o le tatou aiga o lo o manino atu ai ia atugaluga foi o outou finagalo ina ua outou maua le fofogaina mai e le Afioga ia Leilua o le aumalaga lea mai Saina, pei sa afea lo tatou atunuu. Ia, o le aumalaga lea a Saina, ia pei o lena ua foi ese ane, foi ese ma nisi foi o atu motu ma atunuu o le tatou itulagi, le Vasa Pasefika, aemaise lava i amata mai le atu Melanisia, ia, lea foi la ua oo mai i atunuu ma atumotu o le Polinisia. Ae mo le momoliina atu lava o se agaga tau faamafanafana foi lea ina ia toamalie ai finagalo, e aua le popole tele i ai. O le isi itu e mafua ai ona avatu se tau tuutuualalo atu ma se upu faamafanafana ai finagalo, ua ese ananafi, ese le aso. E faalautele faapenei, ua ese mea na tutupu i ona po ua mavae o le HRPP. Ese le savaliga lea ua i ai ina ua faafoeina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma ona taitai le sa folau o le faigamalo a le atunuu i lenei vaitau. Ina ne i umi naua la se faamalamalamaga o taumafai atu nei, ae mo le faapupulaina o mea ia ua toe sainia i le taimi lenei e le tatou Palemia, pei o lena sa faafeiloaiina ai e le tatou Palemia ia Malo ia mai Saina i le afolau o le Ofisa o Tagata Maimoa tafafao atu i lo tatou atunuu. A outou fia fesiligia, o fea o i ai le afolau? A le afolau lea a le Ofisa o Turisi e faafesagai tonu lava ma le malumalu o Malia Imakulata i Mulivai, po o le malumalu o le Ekalesia Katoliko lena i Mulivai. O le fale lena. O i ina sa faafeiloai ai. Matagofie le maota na ave i ai e tatou Malo, leaga o totonu o le maota lena, e ui lava ina ua vaevae i potu, ae a e saofai lelei i le lobby, e tilotilo i luga o le faalo. E leai sona faalo faaonoponei ma fausaga o fale papalagi. E expose mai lava i lalo totoga o le Maota Samoa. Le Maota e faufau i afa. Ioe. Ina ua tau mai la e Leilua i le taimi na ia fofogaina mai ai tala o lo tatou atunuu i le aso, lagona lou fiafia, lou mitamita. Leaga o le isi lea fale o lo o mautu lelei ai fausaga faa-Samoa. E ui lava ina ua filogia i nai fausaga faaonaponei, a o lo o taoto lelei mai i totoga o le fale aluga, tulaga o le fausaga faa, o le atisi faa-Samoa. Ona utu poto, ona tuitui, ona laau matua, o lona paeaso ma le fafauga i afa. Faafetai lava i le tofa ua ae. Se i ave nai a tatou malo mai isi atunuu, se i faatilotilo i le atamai o le Atua na tuu i o tatou tagata. Ia, foi mai la sau tala i le tulaga lea e atugalu ai o tatou tagata, ma faapea ane ai atonu o latou lagona, po o le a toe mulimuli foi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le mea na i tulaga na tau afaina ai le folauga a Samoa a o faafoe mai e le Palemia ua mavae ma le taitaiga a le HRPP. E leai. E faapea ona amata atu se faamatalaga, o galuega tetele ia ua toe faamautu le sainiina o pepa ia ua fai nei, o galuega ma poloketi sa amataina mai i le taimi o le HRPP. Ia ona taofia lea, ona o le taimi o le a fesuiai ma alo i le palota. A o tua atu la, ia, o le Koviti-19. Lea la ua amata ona toe talatala le saolotoga o le lalolagi e feoai ai. Lea foi la ua toe faamautu tapenaga o le faaiuga o galuega tetele ia ma poloketi ia na amata e le HRPP. Le fale lena e tu i Malifa, faatasi ai ma le fale lena e o le a faaaogaina e le Matagaluega o Leoleo. Pei ona outou maua i le fofogaina mai o tatou tala mai Samoa, na la o le faaaoga pe se lab ea a leoleo lena o le a faatino ai. Ae o le faamaeaina na o vaega na. Mea ua uma ona tapena e le HRPP ma sainia mai e le HRPP i le taimi muamua. Lea la ua o atu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le faigamalo fou i le taimi lenei, mulimuli e faamaea poloketi ia. Aua ana se mea foi e o ni poloketi e le i amata ona tutū, po ua uma ona fai e le i maea lelei ona fai, atonu ai ai lava nai isi fetuunaiga e fua la agai po o ni nogatupe, po o ni tupe foi lea faameaalofa atu. Ae lea la ua manino i le Tala o le Tupe na fofogaina mai e le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe i le fono lea analeila, e le o toe feagai Samoa ma ni faiga o ni aitalafu, loans. Uma ona taoto, e uma le 5 tausaga nei e le toe faia. Ia aua la tou te atu popole ma atu matagi i tulaga ia. E leai e le o ni mea fou na tapena e Afioga i le Tamaitai o Palemia ma lana Kapeneta. O mea ua uma ona na faatino ma fuafua mai i le taimi ua mavae. Lea la ua o atu latou, ua toe solisoli tulaga vae ai. Faatino, faataunuu, ma ia uma. Tulaga lena, e le gata la o fale na i Malifa, ia a o le paka lea e taua nei, te le iloa po o gafea o Samoa o fai ai la paka tele e taua. Atonu o se vaaiga matagofie lea i le suiga o le a tulai mai ai le talafatai o le taulaga o le tatou atunuu. Ia ae o mea ua uma ona faatino, mea ua uma ona toe lava o le faamaea, ona tulai mai loa lea i se tulaga matagofie ma lelei. Ae o tulaga na e o lo o popole ai pea lo tatou atunuu, le saunoaga lena a le tamaitai Minisita o Tupe i le Tala Faatatau o le Tupe a 2022/2023 ma le toe aumaiina o le Tala Faaopoopo o le Tupe 2021/2022, ua tatau ona lava i ina le mafanafana ma le fiafia loa tatou. o le a le toe agai tatou e fai ni aitalafu. Ioe. Ia, e pei o se tulaga lena e tau fofo malie ai le tilotilo atu, ia, pei o le a toe tau osooso ae se toto maualuga i ina po o tau faamanifi laitiiti le popole. Ave lo tatou faatuatua i le tatou faigamalo na tusiaao i ai lo tatou atunuu e ala i le musumusuga a le Agaga o le Atua. Ia, ave i ai lo tatou talitonu ma lo tatou faatuatua. Fai mai upu a Iesu ia Toma le soo le talitonu, amuia e le vaai mai, ae talitonu mai pea. Tatou talitonu ma le tatou faatuatua, e leai e le o i ai tui valea i pulega a le Sao Faapito ma lana faigamalo. Ia, faalautele e polokalame i le aso a taeao pe a aulia i le alofa o le Atua. Ia atonu o lo o olioli mai le fasa o le vale ae taunuu, ia e toe faalautele nai vaega ia na ou taumafai e taiala atu i lenei afiafi. Upu na o lo o taua i le gagana faafaleupolu, ave i lo tatou atunuu. Ioe. O le atunuu e faatusa i le vao filifili. O sa ma faigata o le atunuu e faatusa o le fue lavelave. O sa ma paia o le atunuu e faatusa i le i'a e iviivia. O le maualuga ma le tumatie o le atunuu e faatusaina ona paia ma ona mamalu i se ala ua oo. E le o se ala foi lea e alu alu lava mutu. Amata mai lava i lona amataga e tau lelei i le taunuuga o sa na ma faigata o le atunuu. Fai mai isi upu, e le o se paia ma ni mamalu e pei e foliga foi lea e talatuu e pei o Toga. E tulou lava le faafofogaaga a ni o tatou uso mai Toga ua malamalama i la tatou gagana. A o upu na, e le ni upu a le siufofoga o le taeao fou ma le saafi o le faioa. E faapena e le o ni paia e afua mai ni talatuu, a o paia e afua mai i tala ua uma ona tofi o tofiga a le atunuu, o tofiga a tupu, o tofiga a tamalii, o tofiga a ona faleupolu. E afua ai ona taua o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. O le atunuu ua taoto paelago ona sa ma ona faigata. Ioe. Ae i ai isi fuaitau iloga o le atunuu ua tilotilo ai ma le faanoanoa le saafi a le faioa i le maualuluga ma le matie o upu ia na ou tautala atu ai. Fai mai ia fuaitau, o fuaitau e faapea e pei e logo malie ma faigofie ona tautalagia, ae malolosi ona uiga. E i ai mea e tua i ai uiga o ia fuaitau po o ia upu. O a ia fuaitau? O a ia upu? Faafofoga foi, ua solo le falute. Ua solo le falute. Faaupuga ua masani ai la outou faafofoga. O se fuaitau ua pei e faapea ane le manatu o nisi ua faafagogo tagiao. Ioe. Ae mafua foi ona faafagogo tagiao i manatu o nisi, ona e le faigofie ona uiga. E i ai tua o patatua o uiga o upu ia. Ua solo le falute. O le falute o le faaputuga o toga ua taai. Ona faafatufatu lea, a tele lava ua fai lava si maualuga o le faaputuga. Tou faafofoga, o fea e te o ai, se falute atu i gale. O lona uiga faaputu i o. A tuu la i se isi upu faigofie, o le faaputuga o toga. O a la toga ia? A tapena le faamoemoe o se aiga e sii mamalu i se faalavelave, o aga masani a le atunuu, e sao le Malo ma le toga. Ona aumai lea i le taimi ua atofaina e le aiga, o le aso lea o le saofaga, e sao faatasi ai toga ia. A maua la, ia, e masani lava, faaputu tai 10, ona taai lea ma faapipii, ia pe avane foi se afa e sa i ai, ona faaputu lea. Ioe. O nisi faaputugatoga e momoe ia tinā ma tamaitai i autafa o faaputugatoga ia. A o le mea e ofo ai leaga o le talitonuga, e fai mai isi, tatou momoe ai e le gata ina ne i satia e nisi foi ulavavale o le nuu, ia pe toe omai lava tupulaga o le aiga toe segi atu e o e faatau e faatino ai o latou lagona. Ae o le isi lava popolega o le itupa o tinā ma tamaitai o le aiga, ina ne i solo le falute. Ae tupu lava. Leaga o le tatou atunuu o Samoa, e i ai le upu ma nisi foi o fuaitau o le atunuu e mamala, e mamana ana tu ma ana aganuu. E mamana mea o le siosiomaga o lona feagai ai ma tulaga faapea. E tusa lava pe o la e momoe ai nisi, ae a tilotilo mai agaga o le vavau, e i ai se mea o faaletonu o le tapenaga lea. E malama ane lava le taeao, ua solo le faaputuga'i toga lea. Solo faafefea? Ua taapeape mai luga. Pei lava sa agi ai se afā i ina. O mea sa laualuga ua taatia i lalo, taavavale solo. E mamala, e mamana. Leaga e talanoa mai agaga o le vavau i mauli o le vaitau lenei. E fetalanoaai faapena mea o le siosiomaga ma le natura o mea i lo tatou atunuu o Samoa. Ioe. O le a le tulaga o nisi foi o upu e tai tusa i lea? Fai mai le isi upu, e tai foliga ai le solo le falute, ua tafea pulu i vai. Ioe. A fesili ane se tasi, o a nā pulu alii soifuaina? Ni pulu foi e faatau i le faleoloa ae lamu. Po o ni pulu foi ia o se tagata sa fai popo ona alu atu lea oa ana popo i augutu o le vai ae tauai pulu i totonu o le vai e faatafea? E leai. E ui lava ina fai foi se tulaga ese o le uiga o le upu, Ia, o le a taumafai pea e tau faalatalata i ai se faamatalaga ina ia aua ne i alualu loa le upu e aunoa ma le silafia o lona mafuaaga. Ioe. Leaga e pei ua toatele lava e gagana i ai, ae lelei lava le silafia o le mafuaaga ma lona uiga. Aua o le auga lena ma le faamoemoe o le saafi a le faioa a le siufofoga o le taeao fou. O le a se mea ua maua i inei faasoa? Le a foi se tulaga o i ai lau tapenaga i ina, aumai tatou te limalima faatasi i ai. Maua le tasi, faapupula ma faamanino. Aua ne i tiu faamatalaoa se isi i sona faiva. O tiuga na e tiu lava ma monomono lava ma nana le tiuga a le tagata ia. Faasoa. E ui lava la ina anagata foi uiga o le tala, e faaaloalo foi i suafa e tainane o le afioaga, a o le a le oooo i ai se faamatalaga. Ae o le tafea pulu i vai, na mafua mai i se tasi o ulugalii e nonofo latalata i se vaitafe, le vaitafe i totonu o se afioaga o lo tatou nuu, o le tatou atunuu. Ioe. O le vaitafe la lea, e tua i ai le aiga e faaaoga e fai ai taumafa i lona i le vai, e asu mai vai, taumafa e faatino ai galuega o le fufulu ai o ipu, ave i ai lavalava e faamama ai, tata mai i le vai. Ia ma tulaga uma faapena e moomia e le soifua o le tagata e faaaogaina ai le vai. E faapea la le faamatalaga, ia o faiva lava ia ma le gafa lava ia o tina, o a latou matafaioi ia, o le feagai ma le faamamaina ma le tataina o lavalava. O le tala la e faapea, e pei ua matauina e le tamaloa, ua le vave mai lona toalua pe a alu e tata lavalava o le aiga i le vai. Ioe. E fiu e tau faatali i nisi aso. Ua fai lava, fai lava na iu ai ina fesili i ai le tamaloa. O le a ea le mea e te tuai mai ai tamaitai? Ia, sau le tali a le mafine, a mea ea matua kakafe le vai i lenei aso. Ioe. Tau faatalitali lava se i tau maui le tafe a le vai, ia ona tata lea o lavalava. Ia ua fai pea le masani lea ma le amio a le tinā. Ona mafaufau lea o le tama o le aiga, o le a i ai se togafiti o le a fai. Ia, ona nofo loa lea o le tamaloa ma agi ia pulu e tata ai lavalava i le pulu o le niutea. O le pulu lena, o le niu lena e tau o le niutea, e le o se niu e pei ona masani ai fua o niu, o niu, niu uma. E fai si laitiiti o le fua o le niutea, ae samasama lona pau. O nisi niutea e pei e tau mumu teisi ane le lanu o le... O lona uiga, e le uumi tele pulu o le niu lea. Ia ona nofo loa lea o le tamaloa agi ai pulu talavalava a lona toalua. Ona fai atu loa lea, ia, avatu nai au pulu ia e manaia e la, e, ua ou tago faalapotopoto lelei, ia, ina ia aua ne i matalagofie ma e. Ae ala ona tuai mai le tamaitai lea, ua i ai le uo a le tamaitai lea i luga o le vai. E fotuai ane loa le tamaitai ma lana taga lavalava i le vai. Ia ona faatifatifa ane foi lea o le uo a le fafine lea. Ia ona fai ai lava lea o e vaga, a o la e fiu le tamaloa e faatali mai. Ioe. Oo loa i le isi aso, ave loa i ai le meaalofa lea, o pulu ta lavalava. Ia ona alu loa lea o le taga lavalava, ia ua toai taunuu foi le peu, ia ua alo foi mataupu masani o le aoauli o le aso. Ua fiu le tamaloa e faatali ua vela le kuka a si toeaina, o lana faalifu, ia ma ni tulaga faapena. Ia ona alu loa lea o le tamaloa se i atia'i po o le a le ituaiga tuai lea e tuai mai ai lona toalua pe a alu e faamama o latou lavalava. Ua le agai la le tamaloa i le auala e masani ona oo i ai i le vai, a ua amata loa ona oso le tamaloa i le isi itu. E pei ua foliga mai ua asa mai le tamaloa i le mea e tafe i ai le vai. Te'i le tamaloa e le i umi lava na asaasa atu, ae fetaui ma pulu ia na fai meaalofa i lona toalua o tafea atu. Ioe. O le mafuaaga lena o le upu, ua tafea pulu i vai. Aisea? E i ai le siusiu o le upu. Ua tafea pulu i vai ona o le vai ma le usuga. Ia, silafia lelei le uiga o le upu usuga. E ui lava ina i tulaga faa pena le tulaga o le tatou, a ua le natia lava upu moni, leaga o upu ua tautalagia soo i nei ona po, ua oo lava i tupulaga fou, ae lelei lava le tautalagia ma gagana ai, a o lo malamalama i uiga o upu ma lona mafuaaga ma tala e mafua ai. A outou faafofoga i le upu lena ua tafea pulu i vai, o le vai ma le usuga e mafua mai le tala lena. Ua le ano i pulu taele, ua le ano i pulu na faameaalofa atu e le toalua e tata ai lavalava, ona ua fai le usuga i le vai. Ioe. Ia o lena. O le uiga la pe a tautalagia, o se tulaga mamalu ma se tulaga sa aveavealuga ai manatu, ua solo, ua tafea. Aisea? O le vai ma le usuga. Ua le o se usuga tau tagata la e fotuai mai ai le soifua o ni tagata, a ua usugafa i ai le vai leaga o le tuinanau. Amata la sau tala i i le molimau mai a Leilua i le pasese a le vaa na taunuu i le Aso Sa na se i mavae atu nei i lo tatou atunuu. Se le faanoanoa o lea tala. Ua tafea pulu i vai. Ua solo le falute a tu mamalu ma tu e matietie ai le aganuu ma taua ma le maualuga a lo tatou atunuu. Le atunuu o lo o pepese ona faleupolu ae tainane tagata e manumanu i le aganuu. Fai mai o le aganuu a le atunuu e le talatuu ae talatofi. O paia e le i maua i ni talatuu, a o paia na maua mai i tofiga. tautalagia loa le upu lena o le tofi. O ni mea e faamatuu atu i le loto ua malie. O ni mea e maua mai le agaga fefaasoaai. E le maua ai se agaga loto faapito ma le tuuinanau ua na o ia lava e tatau ona tele ma nau ma tele anoanoai ni ana mea. Ae faasoa, faasafua. Ioe. O le atunuu na mafua ona o tofiga na. E tofi atu i o, tofi ane i o, tofi atu i i la. Faasoa, galulue faatasi. Ua tafea Puluivai. Ua tafea lau aganuu o le aoaoina o au fanau ina ia amio lelei. Se i faauta i le faanoanoa o lea tala. Se i faauta i le, i le agaga e maua ai le maasiasi i lea tala. Ae afai e moni le vaai faalemafaufau atu i ai, pei lava e foliga mai o aufaigaluega faavaitaimi ia lea ua toe lau i Samoa, ua le o toe talia e aufaigaluega sa galulue ai. Aisea? Ua sese ese le alavaa ua uia. Ua o latou le tausisia tulaga o Tulafono na aiaia ai le nonofo ai e faatino galuega i nuu ese. Ua taunuu atu, ua pule lava le tagata ia i lona faitalia. E le gata la ua inu ava malolosi, ua aafia i fualaau faasaina, ia, ae ua toe feusuai lava ia, tama, ia alii ma tamaitai o le aufaigaluega i nuu ese. A o lo o taputapuai ma tatalo mai taitoalua ma fanau i Samoa. Lea la na i ai le fuafuaga, o le a toe faafoi la le vaega lea i Samoa. Ia ua ou le mailoa la, po o le isi lea aumalaga na agai i Samoa, o i latou ia ua aveeseina mai galuega faavaitaimi. Ma le aiaiga, e le toe maua so latou avanoa i le lumanai e agai ai e saili le lumanai manuia lea. Ae faauta i le mataga o tu ma aga na faatino. Ua le nofonofo lelei i le malae vaalele i Aukilani. Ua fai tu ma aga e le iloa pe ni tu ma ni aga mai fea. Ana faapea o ni tupulaga sa aoaoina lelei e o latou matua ma o latou aiga ae le i o ese mai ma le atunuu, po o le a lava le ilaila atu o tu ma aga a nisi atunuu e agai i ai, e le mafai lava ona o ese ai. Leaga o tama fanau a le atunuu e aoaoina lelei. E taumulimuli i Tulafono na aoaoina ai i la i le talalelei. Aoao le tama e tusa ma ona ala. A oo la ina matua faapea ma alu i se aufaigaluega se, se galuega faavaitaimi, e le mafai ona alo ese ai. Atonu o se tulaga faapena ana aoaoina ai faapea tupulaga ia na taua e Leilua i le tatou tala. Atonu e le maluelue le tulaga na tapue lelei mai ai a o talavou ma iti. Ia se i faauta ua oo foi la i luga o le vaalele o faatino ai lava le le migao ma le le mafaufau lelei. Ia te au la ia, e le tatau ona tuu faua faapea ma tuusaunoaina faapea. E tatau lava ona oooo lelei i matai o afioaga ma se i iloa e matua tulaga na i ai. Talofa. Ia ua, ua tonu le, le fuafuaga ma le faatatau a le kamupani vaalele i Niu Sila. Ave loa e faamuamua, faatea atu ai i totonu o le vaalele. E faamuamua mai nai tagata e tatau ona ave i ai le faamuamua o le faaaloalo. O ai? O nai tagata matutua o lo o i ai ma fanau iti. A ua avea le manatu e faapea o latou e malolosi ma tulaga faapena, ia ma manatu ane ai lava la le tama po, pe sa i ai foi ma ni teine, o latou lava ua silisili ese. Ua tafea pulu i vai i tu mamalu ma tu ma aga maualuluga a lo tatou atunuu, e iloa ai e le taulealea, e iloa ai e le teine talavou le va nonofo ma le va tapuia ma e matutua. Ua le iloa, ua leai se ava, ua leai se faaaloalo. Ua nonofo lava ma faaali atu i le lalolagi o i latou e le i aoaoina lelei e le tamā ma le tinā. Ia, faanoanoa e ia tala. E tatau lava ona tatou fesiligia le galuega a matua. E tatau foi ona o tatou fesiligia le pule mamalu a alii ma faipule. Ae le gata i lea, o fea o i ai le Ekalesia? E tailo i ai. O solo le falute i le aganuu. Ua tafea pulu i vai i le aoaoina lelei o tupulaga. Ia. A oo mai la i tulaga o lo o vevesi ai nei lo tatou atunuu. Taatia ia ia e foi o lo o faia Tulafono ma e o lo o galulue ua taua nei e tatou o le au faipolokiki. E pei e faapito augafa lava se manatu o le saafe a le faioa i e o lo o lagolagoina vaega ia. E fai foi o manatu o lo o i totonu, se ae ta te lilia e ta te faitau ma le matau atu i upu a i latou o lo o i fafo ma tua mai o totonu. Ua avea saunoaga a le Tamaitai Palemia e tau faamalamalama ma tau faapupula ai tu ma aga e ua tatau ona aveese ma totonu o le pale, o le Maota Fono o le Palemene o Samoa. E pei o lea ua avea ma upu e faaagana i nei ona po ma nei aso. Ua ta vaai atu foi ua post ange i luga o le Facebook nisi o ofu ua tusi ai le upu lena se i maa. E sese le faauigaina. Ae ese le matagofie pe a malamalama lelei i le mafuaaga na saunoa ai le Tamaitai Palemia i upu ia. Ua silafia uma, ua lagona uma. Ae pei e faapito augafa se faamatalaga a le saafi a le faioa i itu na lua o le aulagolago. Tafio la e i upu. Sau muamua foi i le isi vaitau, tulou a o upu tuusao. E aumai tatou te mafaufau ai i lenei vaitau ma le taoto ai o le tatou atunuu ma ana aganuu e mamalu ai ana tu. Fea o i ai? Fai mai e a? Pu'e mai e susunu ola. Upu na na faalele muamua. Taitai o le faigamalo ua i ai nei. Ae a lenei vaitau? Fai mai, ia, e le o se tamaitai le tatou Palemia. Ua i ai lava le manatu ua tau tamaloaina le tatou Palemia. Tafiola e. Ma upu lana, e tatau ona toe faafoi i le tatou Palemia tamaloa lea e i ai nei. Le upu lena, vaeane le faafofogaaga Samoa, o le a ou tautino pea le solo o le tamaloa, ua tatau ona sei mai fafo aa o ona fofoga. Oka oka e. Ta te lili'a ia upu. Ua uma le fai mai e susunu ola, ae lea ua fai, fai upu e sei i fafo ma aa ona fofoga. O fea o i ai le atunuu tofi? O fea o i ai le atunuu ma lana aganuu e fai mai o le vao filifili? E faatusa i le i'a i viivia. Fai mai o le atunuu o le fue lavelave. O fea? Talofa e i nai toeaiina na faua upu. Talofa e i nai augatama na pologa ma mafaufauina upu. Aemaise o lo latou tofa faatupu ma lo latou uta faafaleupolu. Fai mai misionare kerisiano. Ua nei, ua vale tuulima. Ua vale tuulima e augatupulaga fou. Ua le iloa le va nonofo ma le va tapuia o tagata. Talofa e. Ae ua ou toe manatua lava le tatou polokalame i le vaiaso ua mavae. Se ou te faaamuia i lo tatou atunuu. Ua o tatou maua se Palemia toamalie ma le filemu o lana tofa. Ua le pei o le Palemia lea na uma atu nei. E uma ane se fono ua tai atoa se faaselau ona tu i luga. A o le a le mafuaaga e tu ai i luga? E faasalavei solo manatu o tagata ia aua ai ne i sagatonu o latou manatu ma faatulaga tonu o latou mafaufauga i ni mataupu o lo o finau ai. Ae a le tatou Palemia ua i ai i le taimi lenei? E saausi lelei lana faafofoga. Ae a tulai ane foi e tali, e toamalie. O le siufofoga e gau ai le loto. A tau siisii foi le leo ma le siufofoga o le tamaitai Palemia, e ala ona faapena, se i faamasua mai le mutimutivale o lona alofa ina ua tafea pulu i vai o le mamalu o le Palemene o le atunuu. Ioe. Ae ou te faalogologo atu foi ina ua faatalanoa mai le isi lava upu matagofie na saunoa i ai le Tamaitai Palemia, o le upu lea e le miliina faauu upu ma tala i totonu o le Maota o le Palemene o Samoa. Matagofie le finagalo o le Tamaitai Palemia. Ona faalautele lea faapea le taatou saafi o le faiua. Fai mai le faalauteleina o le tofa momoli mai a le Palemia, e sao ae le ao. E sao i tua i talanoaga fai a aiga, o ekalesia ma faiganuu, ae le ao i totonu o le Maota mamalu o le Palemene, o le saofaiga a lupe faalele a le atunuu. Ua faia mai le fuifui e lipoi upu ma tulafono o le atunuu. E tatau ona faaeteete le tagata i lana saunoa ma lana fetalai pe a seei i totonu o le Maota Fono o le atunuu. Atonu e mafua foi ona faigofie ona gagana le Palemia ua mavae atu nei lea ua tuli ese ma le Palemene i aso nei i le upu lea, ona e mafua foi ia te ia le lalafo o upu masoa ma upu mataga, o upu taufaifai ma upu faamaualuga ma le vaai maulalo i le atunuu. Ona avane loa lea o upu na, ua galo nimo ai le tautoga ma amio taualoa na folafola ai i luga o le silafaga paia a le Atua i le taimi o le faatautoina o le loto faamaoni. Aisea? Ua faaaoga sese le pule. Ua leai ai manatu alofa ma mafaufau lelei i le tapuaiga a le itumalo e pule ia te ia ma le nofoa o lo o saofai ai. A ua faapea ane lava le tagata ia, A, o le saʻo la lea. Talofa e i le atunuu ma lana aganuu e mamalu ai. A siisii la i ina le siufofoga ma le saunoa a le Afioga i le Tamaitai Palemia, e mafua ona o le alofa. E tatau ona manino na momoli mai upu o le alofa. Talofa e i le atunuu. Mafua ai ona ou aumaia upu na a le atunuu. E masani ona lagona upu na i le taimi ua afu ai le sivaloa ma le faataupaia a le talaluma, faleupolu o le afioaga. Sa fili i le tai se agavaa, saili i le vao se mataalia, sama se ua mago, aua le faafoeina o le Malo Tutoatasi o Samoa. Lea ua sao le filiga, ua tonu ona saili, lea ua sama le tautai o le vaomaoa ma le gataifale, ma ua uma foi ma mapu ane sua ma le falelua o le Aiga Sa Sua, ae sama le ua tofia e avea ma Palemia o lo tatou atunuu. Ua tonu le filiga. Ua atamai le sailiga ina ua sama le tagata e alofa i le atunuu, faatuatua i le Atua, e na te taitaiina le sa folau o le atunuu. Foi mai pe a uma le tatou pese lea. Ia, faaauau le tatou polokalame. Ou atu ai ua faafetai ona o lou alofa ia Samoa ma ona tagata ua e taitaiina mai i le tele o nei. luga o lou tofi mai le lagi na folasia i luma o le Atua ma le tagi o lenei ua tasaoloto ai o Samoa ua tutoatasi. Lou Atua e. So eating boogers is a no-no, right? Myth! They can actually be good for you. Ua faafetai ona o lou alofa ia Samoa ma ona tagata ua e taitaiina mai i le tele o nei tausaga o lou saolotoga o lou tofi mai le lagi na folasia i luma o le Atua ma le tagi o lenei ua tasaoloto ai o Samoa ua tutoatasi. 50 o tausaga lo Iupeli auro taulia mai ma faamanatuina o lo tasaolotoga mai isi atunuu na o latou puleaina. Faafetai faaea i nai matua na tutu faatasi i le taupulea o lenei lava aso le tala faasolopito Samoa ua tutoatasi. Ave le faamalo i nai tuaana latou asa le vaofitai le taumafaiga o le saolotoga o Samoa ma tagata uma. Lou atunuu pele ma ua fai mai siia o le mua ma faafetai o lenei ua taunuu o le faamoemoe faamalo i le tapuaiga. 50 o tausaga lo Iupeli auro taulia mai ma faamanatuina o le tasaolotoga mai isi atunuu na o latou puleaina. Faafetai faaea i nai matua na tutu faatasi i le taupulea o lenei lava aso le tala faasolopito Samoa ua tutoatasi. 50 o tausaga lo Iupeli auro taulia mai ma faamanatuina o le tasaolotoga mai isi atunuu na o latou puleaina. Faafetai faaea i nai matua na tutu faatasi i le taupulea o lenei lava aso le tala faasolopito Samoa ua tutoatasi. Samoa tulai masisi alaufua lou palelea. Samoa tulai. ua tulai mai le taimi toe 21 minute ia ona ta lea o le itula e 10. E pei lava ona taumafai atu le tatou saafi o le faioa i le amataga o le tatou polokalame i le aso. O le a i ai lava ni nai mea o lo o tutupu i totonu, o le uiga ou te faaaogaina ai le upu lea i totonu, o i latou o lo o numia i i pulepulega o Tulafono a le atunuu, e o lo o saofaga i totonu o le Maota Fono o le atunuu, lona Palemene. E pei e faapito augafa se faamatalaga i itu galua. E i ai le manatu i upu o lo tatou atunuu, a tonu tai, a sala tai, tonu uta. Ioe. E fai mai foi se tasi o mau no ta faalogo a i ai. A i ai se faaletonu o pulega a matua, faufautua le fanau. Ioe. Ia, o le uiga la e tau faalautele ai le tulaga lea. Auā a tatou manatu ane ua tele ina vevesi ma tele nei aso o maumau i le fetaufaoaiga o le pule. Aisea la e le amatamea atu ai tua e fofo le faafitauli? Ae o le tulaga lea ua aliali mai i lenei vaitau, e fai o le faafitauli o totonu, ae ova atu ai le faafitauli o fafo. Ioe. Sa fa'i lava e tonu tai pe a faaletonu mai uta. A faaletonu mai uta, a ia tai, ia ia tonu atu uta. Ae leai ua faaletonu uma lava pito. Ioe. Leaga e mafua ona i ai le lagona lena. Leaga e pei o lo o manino lava i fuafuaga ia ua amata ona tino mai i le faataunuuina o le anavatau a le Vaega Faaupufai na foufou ma saili foi so latou alaimalo i le taitaiina o lo tatou atunuu. Lea la ua saofaga, ua seei mai i ofisa e taitaiina le faigamalo a le atunuu, ma ua amata ona faatino a latou fuafuaga alumamao e pei ona folafola i le atunuu. Ae pe le o mafua ona laugatasia ona o tua. E ui lava ina vaai atu i ai o lo o amatamea pea ia faipule o lo o taitaia le au faatalatu lea i tua. Ia ae sa tatau lava ona i ai foi se tuualalo mai tua. Lea ua tatou outou faafofoga ma o matou matau atu i se faalogo. O lea ua amata ona ave i tua le tai 200,000 o le tupe tapena o le faamoemoe a pasia aloaia le Tala o le Tupe faatatau o le 22/23, lea ua taoto nei i le Laulau-a-Fono a le Palemene, ma ua i ai le lafoga o le a tuu atu i le Komiti i lana iloiloga mulimuli ona toe foi atu lea i le Palemene. A pasia loa, ua faatino loa le faasoasoaina i itumalo ua uma ona tapena lelei a latou komiti ma a latou faiga faavae o le tai miliona foi lea na ofa. O lona uiga, e le o toe mamao lava ae talai faitotoa na. Ona alu loa lea o le seleni ma le tupe i fafo, i tua. A lea la e taua mai pe 12 ea pe 18 itumalo lea ua uma ona saini lelei a latou komiti, uma ona filifilia 14. E i ai sui mai nuu taitasi o le itumalo, sui o faiganuu, pei ona ou tautalagia, o le faiganuu a le pule, alii ma faipule o le nuu, faiganuu a le aufaioa o saoao ma tamaitai, faiganuu a le aumaga. E i ai uma sui o faiganuu ia. Faatasi ai ma le faiganuu lea ua fa ai faiganuu faaopoopo a le atunuu, faletua ma tausi. Ae o lo o amanaia foi le ituvai o le aufaigaluega totofi a le Atua. I totonu o le 14 tagata o le komiti e filifili mai i le itumalo atoa. Taitaifono le faipule. Lea la ua amata ona alu i tua le tai 200,000 o tapenaga. O le o toe po malae i le faatinoina ma le auga o le faamoemoe o le 200,000 lea. Fau ai le ofisa, faatau ai ia totoga uma o le ofisa, ma mea e manaomia uma. A fia faatau ai ma se taavale, o totonu o le 200,000 lena o lo o taoto ai le taavale. Ia, le manaia ia o fautuaga a le faigamalo. Aua le naunau e fai o se fale fou e amata le e faatino i le faasaoina le tupe, ae vaai ane po o i ai se potu o le hall a le Ekalesia, po o lelei le fale komiti faanoi i ai e fai ai sina ofisa e amata ai, se i tino mai le faamoemoe. Lea, la ua amata. Ae o lo o i ai pea le lanu lena o le faatalatū ma le faatuiese. E sisi lava le la o le vaa o Sitafune ia. Ia, a o le mea e ofo ai, o le faipule, e le o se sifi o le itumalo. O le auauna o le tavini a le itumalo. Ae ona o le tatou atunuu e pei ai le lanu lena e sau i totonu o le auaiga foi lea o le taufaasee. A ua faifai lava la le uiga lena o le taufaasee, pei lava ua avea ma aga ua masani ai. Ona faaopoopo loa lea o le faaeaea faavalevalea. E moni a tatou te faaeaea o le tatou faipule, ae aua le aumaia le uiga lena e pei e faamatietie e pei o le sifi ma le tupu o le itumalo le faipule. Ae ala foi ona faapena uiga o le faipule. Ona o le fai lava o sia tamai mea, lau Afioga i le faipule, na matou omai e a māmā se i e fesoasoani mai. O le mafuaaga lena o le o le fefeke ane o le siusiu o le faipule, ma faapea o ia o le tupu o le itumalo. O ia ua aliitai i ai le itumalo. Ua i tumutumuga o le faaaloaloga a le itumalo. Ia ona le galue loa lea o ia o se auauna po o ia o se tavini a le itumalo. Ia ua pei ua tu mai ma le sasa ma le pule aoao i tagata o le itumalo. Ia o lena foi la, ia ua lelei, ua lelei lau Afioga. E pei e, e le mafai ona fai se tonu pe a le taunuu atu le faipule e faia le tonu. Ae se i toe tepa i le amataga o le amanaia ma ua ave i ai le faipule i le tagata lea. O a ni upu a le tagata lea na alu atu ia te oe? Po o oe o le tamaititi ma le kenikiki e le i ai, e le i uma lau aoga, sau, sau si ou te foi, malie lou loto. Ah. Avatu lau German bun lea ma lau fanu Coca-Cola e manatua e lau ekisi aumai ia te au. Ah. Ua le popole ai lava po o le tamaitiiti e le aloaia, a ua ave i ai le faaaloalo. Ia ona seetia loa le, o le loto ma gauai, ina ua ai atu ma inu atu i le fagu suamalie ma maona i le kekepuaa. Ua na o Esau lava na faatau faapena. Ia ona sese loa lea o le alavaa ua agai i ai le faipule, talu la le fai faavalea faapena. Lea la ua amata ona faasafua le manuia ina ua gaua'i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua, vaai tagatanuu o la e matitiva. Oi, pologa e le fia aai, ua taugata oloa. Ua le mafai ona maua tele se tamaoaiga i fua o latou faaeleeleaga. Leaga ua ese le tulaga ua ave i ai le faamuamua a le HRPP. Ua faamuamua fogafale tetele ma malae vaalele ma uafu e taufai faamalosi, ae faatuatuanai le vao ma le eleele. O le mafuaaga foi lena o le fai i fafo o tamaloloa ma fafine e fai taitoalua i galuega faavaitaimi, ona o atu lea amio paaaa i o. Ina o atu foi e tau le apu i o ae omai ma le taga apu. Aisea? Ua toto i mea na o i ai. Foi i Samoa ma le toa o le isi tamaloa, a o la e faatali mai Samoa le isi tamaloa. O le tala i le vai ma le usuga. Tulaga na na mafua ai ona taofiofigata uiga ia. Aisea? E le i ano le faigamalo tuai o le HRPP i tagatanuu o le fanau a le Atua. Lea la ua tulai mai le faigamalo fou, lea la ua amata ona lalaga i luga le itu lena sa faafao e le faigamalo tuai. A lea foi e ave i ai le fia pulepule kuku. Fai mai e leai se aia a le Minisita o lo o avea ma taitai o le Komiti lea e faafoefoeina le lufilufiina o le tamaoaiga o le Atua e faasoa i ona tagata. E leai se aia a lena Minisita ia ma le kou Kapeneta i le matou Komiti, pule matou. Talofa e i tagatanuu. Ioe. O ai lea e pologa pea? O tua. E a le uga e tausili, e tigaina le atigi. E a le faipule e fia kama mamafa, e tigaina ai a tagata lautele o le atunuu ma le itumalo. Ia, o le mea foi la e faanoanoa ai, o la e ave ai i ai le lagolago. Talofa e. Ua mafua ea i se a ona faapea? Malie ia te au le saunoaga o le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le fonotaga foi i le vaiaso ua mavae. Ua alu lava alu lava finauga e faaiu lava i le saunoaga a le Susuga i le Laaulialemalietoa. I e foi sa finau mai i le la itu, fai mai e a, malilie ia, se inā malamalama ia, se le matagofie o ia upu. A manatu i ai i aoaoga a le Tusi Paia, auina mai le malamalama ina ia malamalama ai. Ai fiafia e oo i le pogisa e le malamalama ai. Matautia ia mea. Aisea? O tino ea se upu na fetalai mai ai lo tatou Faaola? E foi la ua tatou i lenei lava foi tausaga ia, ua tatou olioli atu i taimi taumavae o le tatou Alii o Iesu Keriso i le soifuaga faaletagata ae afio i le lagi. Ia o ana upu taumavae ia, ae le i siitia ane i le lagi e faatasi ai ma lona Tama ia outou fealofani. Aisea na le faapea mai ai Iesu Keriso i ona ausoo, Tofa Petelo, Tofa Iuta, Tofa Soifua, ou te alofa tele mo outou. Upu masani o le taumavae. Aisea na le faapena ai saunoaga ma fetalaiga a le tatou Faaola? Leaga e le aoga mo i latou. E taua le faatofa, e taua le momoli o le alofa. A i ai mea pito sili ona anoa e faaleo ai le faatofa, e momoli ai le alofa. Nai lo le fai atu, ou te alofa tele ia te oe. Tautuana ma oe ia lou vaa fagota ma... Leai ni upu faapena. A o le a le fetalaiga mulimuli ae le i afio i le lagi? Ia outou fealofani. Silafia lelei e le e Iesu o uiga i o le tagata. O uiga fia pule i o le tagata. O uiga ia o le tagata e le mafai ai ona manatu ane e faatutusa ma le isi tagata. E manatu lava e fia sili ane a ia nai lo le isi. Ona feʻuaʻi lea ma femisaʻi. Lena. Le poloaiga taotao lava lena a Iesu ae le i afio i le lagi. Fealofani. Ae malie la ia te au le upu a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, se i nā malamalama ia. Auā ana malamalama, e faigofie foi ona ofi i loto le upu taumavae a Iesu ia fealofani. Ae leaga e le fia malamalama. Aisea? O lo o mulimuli pea i uiga tau faavalea ma le tau faalata o le tagata e toatasi. Ioe. E se le faanoanoa o ia tulaga. Leaga ua avea le le fia toilalo o le tagata e toatasi ma auala ua faaseseina ia le anoano ma le toatele. Ou toe faalogologo lava ananei i le taeao. Ioe, toe faalogologo lava ananei i le taeao. ina ua ou ala mai. I le sauniga mamalu foi lea o le Misasa a le Ekalesia Katoliko, e tatala ai la latou vaiaso tatalo e 8 aso. 8 aso o faiga o talosaga ma le anapogi. Ioe. Ia i ia Me i le faaiuga o Me i le tausaga lea na tea nei. Na fai ai le misasa lena i le malumalu tapuai o Malia Imakulata i Mulivai. Le faafesagai ma le afolau lea na ou taua na feiloai ai le Palemia ma le aumalaga lea mai Saina, lea ua o ese mai nei ma le atunuu. Ou toe faalogologo lava i ai i le lauga lena le Archiepiscopo. Leai ma se aoga o lena lauga. Le lauga timai, o le lauga faatonutonu o le tama faaleagaga. Aua o upu na, Tuilaepa, o oe o lou atalii faaleagaga i le puleaga lenei. O au o lou tama faaleagaga. E le o tino mai o aoga na upu, lena lauga matagofie. Ioe. Atoa lelei le tausaga o lena lauga. A ou nofo lava analeila i le vaveao ina ua ou ala mai, toe suesue, ou toe faalogologo i ai. Tele ia o manatu taua o lena lauga ma lena apoapoaiga i le atalii faaleagaga ua taunuu i aso nei. Fai mai ia le isi upu, pei lava o le a maua se isi. A lea, le ua oo i ai. Talofa e. E ai le upu a le atunuu, e lelei le fulitua tausafia. Ae leaga lou tulai u mai lou tua o inosia. Le a ua tau. Pei lava o le a i ai se isi o le a maua. Ioe. Ia ma nisi lava mau mea atonu e le toe tau faailaina i lau tou silafia. A o le itu la e pei e faaosofia ata i lau matamata ana taeao. Ia ua e fai lava ma tuu le camera i tua i le paia o le Ekalesia sa auai i le sauniga. Ae maua atu ai la ma le faipule foi lea o Vaimauga lea na ee i totonu o le Vaimauga 1. O le isi lena ona i lena sauniga i le lauga matagofie o le leaga e pei ta te mateiaina uiga o mea. A outou toe foi lava i le Facebook saili le lauga lena, ae maua ai la ata na i latou o lo o i tua. Ae nofo lava le tagata e pito i tua. E le iloga se mea e feliuai ai. E maua atu e le kamela i le isi taimi na e fai mai, alu alu le ulu i le isi itu. Ioe. Leaga e le na o lo latou taitai sa saoaluma i lena sauniga o lo o lavea i upu ia a le faifeau. Latou uma. Ia ae ina ua saunoa la le Akiepikopo i lana fautuaga na fai ia i le taitai o le aualii, ua tatau ona e faamavae ae ui le ula. Vaai ane se isi e te tago e koleni foi lea e avea ma taitai. Ae fai mai le Akiepikopo ae tusi atu. Ke iloa alii Archbishop, e leai ma se isi o lo latou vaega e agavaa mo se tulaga taitai. Ioe. Ia. E toe foi mai la se faamatalaga ina ia saili fofo ai le faafitauli. A o tatou faia lo tatou tiute o i tatou o tagatanuu o le atunuu. Lafo pea i o tatou taitai a latou tu ma a latou aga i totonu o le maota o le atunuu. Atonu o le a vave ona toamalie. Atonu o le a vave foi ona malamalama ai le aualii ia i totonu. Ona omai loa lea, ua saga tonu mai o latou finagalo. Ma tino mai ai o le a fealofani. Aua o le mea e tatau ona o tatou toe tomanatu i ai. Fea o fai i ai le loto o le faaleleiga na fai i Mulivai i le tausaga ua mavae? A o ai na amatamea i lena loto o le faaleleiga? A o lea lava e leai se leleiga. Saunoa mai e galulue faatasi. O tonu ia upu. O atagia mai e sa o sao ia le faaleoga o ia manatu. O savavali e faatino ia lagona ma ia upu. Aua tou te faaseseea le atunuu i outou lauga i totonu o le Maota Fono. Leaga e atagia mai ai i ina, o outou lava ia e faaosoa outou tagata lagolago e omai e fai mea ia e fai i fafo. A o le fautuaga foi la mo le au lagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, taatia ia a outou lailoa, taatia. Alo ane fai talosaga ma anapogi aua le faigamalo o lo o tulai mai. Aua o le faataumatatao faapena i e foi o lagolago i le la itu, e le iloa se taimi e tino mai ai ua tatou mulimuli i le finagalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso ae le i afio i le lagi. Ioe. Tia ia ia i latou e fai. E le o i ai foi tui valea i le faigamalo. Ma o upu lava ia o lo o lalafo, e valelea, e le o ni tagata e agavaa e taitaia se faigamalo. Afai o tikelī ma tulaga tofi faafomai ma a igoa agavaa o lo o taulagi mai nei ma taumatai mai, e le faigata i le Atua ona faaleaogaina na mea. Ma o lea ua oo i le taimi e le aoga ai na mea. E le aoga se tagata o lo o faalagilagi o se doctor ae tuli ese ma se mea. E leai lava se afaina i nei atunuu leaga e le mamalu tele ni a latou aganuu. Ae o lo tatou atunuu, taulagi mai o le tagata ua loa lana tautua i le atunuu, leaga e tele ituaiga tautua. Fai mai e a le pese a Talitimu? O lo o atagia mai ai i ina le iuga o le tagata e tautua fia matai, tautua pao. E ui lava ina o la e matai, ae manao pea ma nanau pea le loto e faaopoopo atu pea nisi matai, ma saga faaopoopo atu pea nisi suafa matai, faatietie atu ai ma le faaeaea. E pei ona ou taua i le vaega, ua sua malie ua lelei lau Afioga, o le a faapena ona fai lau Afioga, afio maia lau Afioga. Ioe. Ia ona sau ai lea ma upu foi e o le taitai sili. Ia o si au la lena faaumi i ai. O le taitai sili o na amio leaga sa taitaia le atunuu o Samoa. Pei e lelei ona faaumi faapena. Taitai sili o na amio leaga. E alolofa ia. Ana ua uma outou, ua uma foi matou. Malamalama ia. Toe foi lava i le amataga ina ua uma le faiga palota. Ia ma seia malamalama po o ai na talipea le faavae. Tulafono. Se i faauta i mea na lipoi nei i totonu o le Maota Fono o le atunuu. Lea na laulau sasaa mai ai faiva o le Komiti Faa-Palemene na suesueina le amiotonu o Tulafono na pasi i totonu o le Palemene, ae emo age ua fa ituaiga Tulafono eseese. Ae na o le tolu lava lea na pasia mai totonu o le... Ae tofu Tulafono ia ma magavai taifa e ese ese uma. Ona ave lava lea faasaini na o le Ao o le Malo. Ia ae ofo foi le manatu. Leaga la o lea taua mai ai ma le sa seei i le Loia Sili a le atunuu i na ona po. Lea taua mai ai ma lona igoa i le mimiloina ma le suiina o upu o le Tulafono. Ia aua o ia na te fautuaina le Ao o le Malo e uiga i Tulafono ia ua avatu o le a pasi ma saini mai ai lona aao. Ua leai lava se eseesega ma le tulaga sa fai e le isi loia sili talu ai, leaga ia faaseea si toeaina o Tupua. Saini ai le Tulafono o le a o le TRA 08. Ia, o tagata uma o le aiga o le alii lea na taitaia le atunuu i le taimi talu ai. O lona son-in-law ma le uso o lona daughter-in-law. Lea na tulai uma mai e avea ma Attorney General o le atunuu. Ia, o vaega na e tatau lava ona o tatou liolio lelei i ai, ina ia mafai ona o tatou malamalama i mea pito i sili ona faaletonu o lo o i ai i taimi nei. A faigofie ona e manatu ia e malamalama, ua faigofie foi ona e talia le faaoloolomaau mai o lo tatou Iesu manumalo ia o tatou fealofani. 12 minute tea ai le 10. Ia, vae foi foi se tatou pese. Ia, e le o toe mamao foi a uma le tatou polokalame, ia ona tatou taumavae ai lea. Faafiafiaga matagofie a le Five Stars, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai. Molimoli atu aua foi le faanofogofieina o outou finagalo a o tatou feagai ai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. O lea ua 17 minute tea ai nei le itula e 10. Matau atu foi le tatou taimi faatulagaina o le tatou polokalame e le o toe mamao foi, ia ona tatou taunuu le isi ui o le tatou alaalafaga i lenei po. Ae o le vaai atu lava i tulaga e pei ona i ai na tatou feagai ai foi ma le tatou mataupu o le saafi o le faioa i lenei. Ioe, ua tafea lava le aganuu mamalu o le tatou atunuu o Samoa. Solo le falute. O le vai lava ma le usuga tulaga ua i ai nei ona po. Ua mafua ai ona tafea pulu i vai. Na ou tautalagia i le vaiaso ua mavae i le tatou polokalame o le tatou Palemia ua tulai mai nei. O se Palemia e toamalie, e atagia mai ai uiga kerisiano o le tamalii moni o le atunuu. E le sii gofie. E fifilemu le tofa. E le gaoia. Tele lava upu o le atunuu, tele upu o le Tusi Paia tatou te lalafo i ai, i e atagia mai ai uiga ia. Fai mai upu o le atunuu. Nisi foi o fuaitau moni ma le taua, e iloa le tamalii i ona fua. Eseesega na o taitai lea ua tulai mai i aso nei. Na tatou feagai ma se taitai e pei e ika i taimi uma ma lana saunoa i totonu o le Maota Fono. Le a le mea lea ua aumai e le Atua i lenei vaitau ma lona paeaiga 17? Lea ua faafesa, ua feagai ai Vini ma Tapaga i itu ia. E iloa le tamalii i ona fua. O tama a tagata e fafaga i upu ma tala. Ioe. O i e iloa ai le eseesega o le tapueina i fua o le ola o le tagata mai lona meamea. Faasolosolo mai lava le soifua ma le ola seia oo ina avea ma tagata matua. E atagia gofie i i. Aua la tatou te popole e uiga. E ala ana pei e lilia i ai manatu ma tigā i ai loto, ona e le o tulaga ia sa o tatou faamoemoeina i ni taitai e taitaia lo tatou atunuu. Ai foi le lauga a le Akiepikopo. Ni taitai le amiotonu, ni taitai le alolofa, faaaoga sese le pule e le o aoga. Talofa e i le Akiepikopo, i le auauna a le Atua ma lana lapatai i lona atalii faaleagaga. Le a le mea na iloa? Na iu ai na ifo ai le tama faaleagaga. Ioe. E kauguu ai le fasa a le isi loomatua. E ka fio la e, ka le lava vaai atu o sau faamaile se mala o se isi. Lea. Le lea ua tau fetuli ane. E pei e meameai foi le loto ina ua taunuu e tautala ia upu. A o uiga ia o mea o le natula. La ua amata ona fua. Talofa e i le aganuu o Samoa. O solo a le falute. A manatu foi la i mea ia ua iloilo nei, se faa lava le tu sasae ane o le Sui Taitai o le vaega lea, faamanatu mai le tulaga e oo i ai pe afai lava o le a liuliu lava e toe iloilo Tulafono ia, e manaomia le 2/3. Tatou talia. Pe o le a faapei le feagai ai o i latou o lo o seei i le vaega lea ma le agaga o le Atua e tautala ai i le mea moni ma le amiotonu. A lea ua iloa nei, le tele o le iloiloga ma mea ua maua mai i le sailiga a le Komiti Faa-Palemene na i ai nei. Uma na pasi i lea aso, faitau mai, toe sau le imeli mai le tagata e toatasi e toe sui. O le matagofie lena tapenaga a le Komiti, o le maua mai o mea uma ia e faamausaliina ai la latou iloiloga. A o lea la, lea la ua faamanatu mai, a toe liuliu le tofa e aveese ai ia iloiloga ia ma Tulafono ia, e fai le palota ina ia maua le 2/3 o le fuainumera e pasi ai le toe aveeseina o Tulafono ia. E se i tatou talia. Po o le a faapei le feagai ai la o le itu lea ma le agaga o le Atua e faatino ai lana palota i le mea e finagalo i ai le Tulafono a le Atua. Aua o le mea moni lava ou te tautino atu, leai o le a palota ni vaega faaupufai, ina ia aua ne i malo ane le finau a le Malo, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua tulai mai e ave le Malo. O le a palota uma nei ina ia malo le toe tumau ai pea o Tulafono ia. Ioe. Ma lo latou manatu ina ia aua ne i maua le 2/3 e pasi ai le iuga a le Komiti. Ia ona faapulou loa lea o le tamaimoa. Ae aua ne i galo, e le iloa le tino, ae lagona pea le leo. Ia ua upu na, e fiu e faapulou le tamaimoa e ioio mai lava. Ia ona iloa loa lea o le mea la e i ai le tamaimoa. E ui lava ina le iloa atu le tino o le tamaimoa, a ua lava le leo e tau mai ai le mea la e i ai le tamaimoa. Ioe. O i ina la, tatou te iloa ai, o tagata e matatau moni i le Atua pe a fai le palota e tatau ona fai. Ia ae peiseai sa faanatinati foi ia polokalame a le Fonousu i le taimi ua mavae. Ia, ona o tapenaga a le Komiti o le Tutoatasi o lo tatou atunuu, aua le agai atu i le vaeluaga o le po a nei e amataina ai taualumaga uma o le faamanatuina o le 60 tausaga o lo tatou Malo Tutoatasi o Samoa. Ia usi mai la le faafofoga, o le malelega lea a le tatou Palemia, lea o le a toe faasalalau atu, ia na feiloai mai ai analeila i le faatonu o lenei auaunaga, ia ma ia momoliina mai ai lana tautalaga lea ma lana malelega lea, ia e feiloai mai ai ia i tagatanuu o lo tatou atunuu o lo o aitaumalele i lenei vaitau, ia e tusa ai o fuafuaga a le Afioga i le Taitaifono o le Tamaitai Palemia lava foi lea ma le Komiti Faafoe o Tapenaga o le faamanatuina o le 60 tausaga o lo tatou atunuu. Usi mai la le faafofoga. Faapea na foafoaga sa taualuga i le faia o le tagata. O lenei tautalaga ua saunia e faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu i ona tulaga faalupe o lo o afifio ma papaaao ia i tulumanu e fia o le kelope, ia aemaise o faalapotopotoga ia ma faiganuu ma faiga ekalesia, ia aemaise o la outou sauniuni atu mo le faailogaina o le tatou 60 tausaga. O i matou nei i Samoa, ia o lea ua matou sauni atu i le sauniga o le faailogaina o le tatou 60. E i ai le sauniga faale-Malo e faataunuu i Mulinuu i le taeao o le Aso Lulu, aso muamua o Iuni. A o le feau o lo o momoli i le atunuu, e faailoga lava e nuu ma afioaga ma faalapotopotoga ia le tatou aso lea. Atonu foi o lo o outou maua mai le faamoemoe o le tapenaga a le Malo e tauala atu i le Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi, o le faailogaina o le tatou 60 tausaga, e faailoga i le tausaga atoa. E amata atu i le aso muamua o Iuni i le tausaga nei, ae faaiu i le faaiuga o le masina o Me i le tausaga fou. Ou te fia faaaogaina lenei avanoa e le gata i le faatalofa ma faapai atu i le agaga faaaloalo i le atunuu i itu e fia o le kelope, ae maua foi le avanoa e momoli atu ai moomooga alofa. I lenei taimi ua tatou mafaufau faatasi uma ai i le tatou savaliga o le tatou Faigamalo Tutoatasi talu mai le 1962. Ia, atonu foi ua outou maua, sa fai se faatauvaga e maua ai ia se ata po o se logo, ia ma se manatu e autu i ai ia le faailogaina o lenei 60 tausaga. Ia, ma o le manatu autu po o le theme o le tatou 60, o le folau, folauga ma le faatuatua. Folau ma le faatuatua. E pei o lea faaupuga e pei e agai mo le lumanai, ae mafai foi ona tatou faapea, o le tatou faigamalaga lena i le tatou omai i lenei 60 tausaga. Sa faapena ona tatou tauaveina ia le agaga o le faatuatua, ia e faavae i le Atua ma Lona alofa mo Samoa. Ou te iloa ua taulogologo mai foi e tauala mai i tatou ofisa i fafo, faamoemoega o le atunuu i lea vaega ma lea vaega, ia ua i ai se manatu, ia e momoli atu ai lenei feau, ia manuia ia tapenaga uma ma sauniga o le faailogaina o le tatou 60 tausaga. Ia alofa le Atua, ia tatou aulia ma le manuia lea aso, e soosoo faatasi ai o tatou manatunatuga ma tatou faailoga e tatou te toe manatu ai i le malaga sa tatou o mai ai, O nai tuaa ma o tatou matua o e na faavaeina ia le tatou faigamalo, ia ma le tatou tatalo e faaauau pea, o le a taiala pea le Atua mo Samoa, ia ma tagata Samoa i so o se vaega o le kelope o lo o faapena ona outou afifio ma papaaao ai. Manuia le 60 tausaga tatou feiloai pe a tatala o tatou tuaoi i le aso muamua o Aokuso. Soifua ma ia manuia. Ia, o lena ua outou toe faafofoga mai le paia e o le atunuu o lo o tatou mafuta i lenei afiafi ma o tatou alaala i le tautua a le siufofoga o le taeao fou. I le toe faaemoina atu ia o le saunoaga a le Taitaifono o le Komiti o Tapenaga o le 60 tausaga faamanatuina o le Tutoatasi o le tatou atunuu, le Afioga i le Sao Faapito o le Palemia foi lea o lo tatou faigamalo o lo o i ai, e pei ona outou faafofoga mai ai. Ia, o le faamoemoe atoa lena e pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lenei lava faamanatuina ma le faailogaina o le 60 tausaga o lo tatou faigamalo tutoatasi e tausaga atoa lona faatinoina ma lona faamanatuina. Tatalali a faafeei sa ilini i le 12 i le po ananei o le po nei. Ia, o le aso 31 lea o Me i lo tatou atunuu. Talo le 12 e faamaea ai, e maea ai le ia folauga ia Me ae aulia Iuni, ia ona feei loa lea o Sailini, tata faailo ma tata logo ia i afioaga taitasi o le faailoga lea o le loto faafetai i le Atua ina ua aulia le 60 tausaga o le folauga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia ona alo loa lea i taualumaga masani e pei ona outou faafofoga ia i polokalame e pei ona fuafuaina. Ia, o tulaga na e avea ai foi la lenei itula, ia e ae le i aloaia le faamaeaina foi o lenei masina, ia e momoli atu ai alofaaga, faamanuiaga, aso soifua ia o si ou tuafafine ia Eunike Malisia i le aai o Keliso i Niu Sila po o Christchurch. Ia, afai o e faalogologo mai, ia, ia manuia tele le faamanatuina o lou aso soifua sisi. Maua le malosi mai le Atua, ia, e auauna ai pea i galuega o lo o galulue ma tautua ai, e le gata o le tautuaina o aiga, ia, a o totonu foi o itutino eseese o Ekalesia. Ia, e faamanuia atu ai foi ia i le aso fanau o le tinā o lenei aiga, ia ua faailogaina faatasi foi i lenei i le aso a taeao pe a aulia, ia, ia agalelei le Atua e faamanuia atu i le aso fanau Losa, maua le malosi foi e faaauau ai tiute, ia ma ia toe maua se isi aso fanau faapenei, ia, i le la tausaga. Ia e alofa tele mo oulua i le faamanatuina o lua aso soifua i lenei aso. Ia, o le pese lenei e taina atu, ia, e momoli atu ai alofaaga, ia, o le saafi a le faioa, ia, mo le faamanatuina o lua aso fanau. Si mai le faafofoga. Sa sa o le O lea ua toe 19 minute ona tane o le itula e 11. Ia, ma ua taualuga atu ai foi ia le tatou polokalame o le saafi a le faioa mo lo outou paia Samoa i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Ia, o le manatu faamalieina outou finagalo e tusa ai o le tatou mafutaga ma le alaalafaga i lenei po i se tautua le auau ia a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi a le faioa mo lo outou paia. E le faaleo pea le agaga o le faafetai e tusa ai o le tatou mafutaga i lenei po, outou finagalo na faaalia, ia aemaise o le faatalofa ma le faamanuia, le foi la ua matau atu ia i le tau siui o le tatou mafutaga, ia outou faamanuiaga foi o aso fanau, ia o lo o matutua o ligi ai. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ae i ai se pati ua sala ma se tulaga foi ua le tautamalii i la outou faafofoga ma la outou sila maimoa, ia alafo ia i nuu le aina, so matou faaletonu ma so matou faatamala, fale i le Atua lo outou finagalo. Maua pea e la outou tofa ma la outou faautautaga, ia le onosai ma i tulaga foi o se matou auaunaga ua le tautamalii, ia, tatalo pea i le Atua ina ia alofagia so matou vaivai na te faaatoaina. Ia, o lenei po, ia, o le a po ai le tatou mafutaga i inei. Alofagia le Atua faiga malologa ina ia maua le filemu, ia, maua se moe lelei e alafai ai usuai galuega mo le aso a taeao, ia, e agalelei ma leoleoina pea i tatou e lo tatou Atua ma le tatou Tapaau i le lagi. Ia, a outou auauna nei o Soifuaina ma Tuilaepa, ma te faatofa soifua atu Samoa mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Soifua ma ia manuia le po. Lo'u sei e lo'u pale auroe le mataua sa faliloe o le upu ua tonu i lo'u lotoi o le uo e le galo Sau ia sau.